hebréope Armagedón. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, libro de Apocalipsis oñeñe'ẽ heta animal salvaje orrepresentávare Ñandejára contrariokuérape. Ha pe profecía oescribi va'ekue Daniel ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua máva mávapepa orrepresenta ko'ã animal salvaje. Upévare, ko artículo-pe ñakomparáta unos cuanto profecía oĩva libro de Daniel-pe ojoguáva umi profecía oĩva pe libro de Apocalipsis-pe. Ha péicha ikatúta jaikuaa máva mávapa hína Ñandejára contrariokuéra ha upe ñaanalisáta avei mba'épa oikóta hesekuéra. Así que katuete ko estudio omombaretéta ñande jerovia ha avei ja'ehaguéicha pe py'aguasu jaguerekóva hína ko ára pahápe. Ñañepyrũta ñambohovái umi porandu. Pe porandu párrafo 1 pegua he'i, Mba'épa omombe'u ñandéve libro de Apocalipsis? Hermana Jerónima. Ha libro Apocalipsis ohechauka ñandéve que Ñandejára reino oñepyrũma hague ogoberna yvágape ha upe rire he'i omoĩta Satanáme he'iháicha Apocalipsis 1:9-pe peteĩ ojarráta Satanáme ha omoĩ peteĩ yvykua pukúpe, pukúpe. Ahí está. Hermana Magdalena. Ha ochuka ñandéve que oity ogoberna guive pe yvágape he'i que Satanás oity ko yvýpe ha upe guive he'i que umi ángel tuichaiterei este, perdón, este, oñepyrũ otoka pe ko yvýpe, no? Ha oguejy guive ko yvýpe, pe yvágape he'i que oguereko py'aguapy, pero ko yvy ape ári he'i que oñepyrũ hetaiterei problema, porque Satanás ipochyeterei ha oñeha'ãmbaite operhudika umi siervokuérape oikóva ko yvy ape ári. Muy bien, upeichaite. Entonces ko'ág̃a jahecháta, como dice el párrafo 2, ¿no? Mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñaaguanta, porque ko'ág̃a oiko rire ko'ã mba'e, umi Satanás ha idemoniokuéra oĩma hína ko yvy ape ári. Entonces mba'épa ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua? Hermana Mimi. Bueno, ohechaukaháicha ñandéve el apóstol Juan, ¿no? Omombe'u mba'éichapa Jehová ñanebendecíta ko'ẽrõite ha umíva apytépe oĩ Ñandejára ko'ẽrõite ohundíta entéro contrariokuérape, ¿no? Oñeha'ãva, o sea, oñemoĩ hesekuéra. Muy bien, muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Así que jahecha hína que oĩta esperanza. He'i que ko'ág̃a upévare jahecháta mba'épa he'i ñandéve libro de Apocalipsis umi Ñandejára contrariokuérare ha avei mba'épa he'i otokataha hesekuéra, ¿no? O mba'épa ojehúta chupekuéra. Pe primer subtema he'i umi animal salvaje orrepresentáva Ñandejára contrariokuéra. Jahecháta mávapa hína umi Ñandejára contrariokuéra orrepresentáva ko'ã mba'e. Pe párrafo 3 porandu he'i, Mba'eichagua animal salvaje-repa oñeñe'ẽ libro de Apocalipsis-pe? Hermano Gabriel. Oñe'ẽ, por ejemplo, peteĩ animal salvaje osẽva pe márgui, otro animal ojupíva pe yvýgui, ha otro animal pytãitéva. Ikatu haguáicha omombe'u pe subtítulo, ko'ã animal orrepresenta Ñandejára contrariokuérape. Upeichaite, upeichaite, iporãiterei. Entonces, péva hína la orrepresentáva mi enemigokuéra, ko'ã animal. Pero ahora ya, ko'ág̃a jahecháta uno por uno. Mávapa hína ko'ã mba'e. Párrafo 4 ha 5, ja japombove pe porandu jaleemína Daniel capítulo 7, 15 al 17. Daniel 7, 15 al 17, oleéta ñandéve hermana Luisa. Daniel 7, 1 al 8. No, 7, capítulo 7, 15 al 17. Bueno. Che katu ajepy'apyeterei apytávo pórke tuichaiterei chemondýi la ahecháva. Upémarõ añemboja peteĩ oñembo'ývare upépe ha aporandu chupe mba'épa he'ise la ahechava'ekue ha ha'e omombe'u chéve mba'épa he'ise umíva. Ha'e he'i, Umi cuatro animál tuicháva rehechava'ekue orrepresenta cuatro rréipe opu'ãtava ko yvy ape ári. Muy bien, iporãiterei la nde lectura, Luisa. Gracias, man. Peporandu 4 ha 5 he'i, Mba'éichapa Daniel 7, 15 al 17 ñandepytyvõ ñantende hag̃ua mba'épa orrepresenta umi mba'e ohechaukava'ekue, ohechava'ekue Juan? Hermana Cristina. Sí, upe ára jahechava'erã mba'éichapa la Biblia voi oexplica ko témare, no? Como se leyó, por ejemplo, pe profeta Daniel ohechava'ekue iképe osẽha pe márgui cuatro animal salvaje tuichaitereíva, no? Y Daniel oexplicava'ekue que ko'ã cuatro animal orrepresenta cuatro reype, térã cuatro gobierno-pe. Upévare umi animal salvaje del libro Apocalipsis orrepresenta umi gobierno. Muy bien. Upeichaite. Ha ikatu jahecha upéva pe ta'angápe, ajépa, porque jahecha por parte. Ñepyrũrã jahecha umi animal salvaje oñeñe'ẽha Daniel ha Apocalipsis-pe, ajépa. Jahecha umi cuatro animal representaba mba'e potencia upe tiempo peguare. Mirta. Representa ahí gobierno político. Ahí está, upeichaite. Ha ko ta'angápe jahecha oĩ la héra, he'i cada uno mba'épa hína. Explica porã ñandéve. Hermana Fidelina. Las cuatro potencias mundiales, Babilonia, Medo-Persia, Grecia y Roma. Ahí está, upeichaite. Así que péva hína la representada. Pero ko'ág̃a jaseíta ñahesa'ỹijo, ajépa. Mápepa orrepresenta umi animal salvaje. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 6. He'i pe porandu jajapo mboyve jaleemi Apocalipsis 13, 1 al 4. Apocalipsis capítulo 13, versículo 1 al 4. Ariel, por favor. Ha pe dragón opyta oñembo'y pe yvyku'i mar pegua ári. Upéi ahecha peteĩ animal salvaje osẽva pe márgui. 10 hatĩ ha siete iñakã. Káda hatĩ ári oreko peteĩ koróna, péro umi iñakãre oguereko umi téra oofendéva Ñandejárape. Pe animál salváhe ahecháva ojogua peteĩ jaguaretépe, ipy ha'ete óso py ha ijuru katu ojogua león jurúpe. Ha pe dragón ome'ẽ pe animál salváhepe podér, tróno ha tuicha autorida. Ha ahecha peteĩva iñakã ha'ete ojerregolla va'ekue ha omano, péro upéi okuera jey pe erída. Ha enterove umi hénte oĩva ko yvy ape ári osegi pe animál salváhepe ha omomba'eterei chupe hikuái. Umi hénte oadora pe dragónpe, pórke ha'e ome'ẽ autorida pe animál salváhepe. Ha oadora avei hikuái pe animál salváhepe, he'ívo, Ndaipóri ótro ikatúva oñekompara pe animál salváhere. Máva piko ikatu oñorairõ hendive? Muy bien, iporãiterei Ariel la nde lectura, gracias, mano. Pe porandu seis he'i, mba'épa orrepresenta umi animal salvaje siete iñakãva oñe'ẽva Apocalipsis 13, 1 al 4-pe? Hermana Débora. animál salváhe he'i ke ojogua peteĩ jaguaretépe, péro la ipy ojogua umi osotýpe, ijuru umi león jurúpe ha avei oreko ijaty. Así ke ñambojojáramo ha'ete pe animál salváhe oĩva Daniel capítulo 7. Péro la diferénsia ke ko'ápe ha'e peteĩnte. Upéva he'ise ke orrepresenta hína entéro umi poténsia mundiál oexisti va'ekue ymaite guive. Ahí está, upeichaite. Iporãiterei. Así que umi ohe'i va'ekue Daniel oĩ por separado. Jepa, animal, oĩ pe ojoguáva pe león, pe ojoguáva pe, pe oso, pe, todo por separado. Jepa. Pero ko'ápe oĩ oñondivepa. Pero ñanepytyvõ avei ñantende hag̃ua porque ohechauka haguéicha pe Daniel visión ha'e umi gobierno, ajépa. Ha ko'ág̃a avei kóva orrepresenta umi gobierno. Pero mba'ére ja'e otra razón jaguerekóva ja'e hag̃ua ke orrepresentaha entero umi gobierno, según pe nota. Ndaha'éi peteĩ gobierno añónte. Hay otra prueba ohechaukáva. Peteĩva ha'e porque oguereko, como comentó Débora, ¿no? Oguereko las características de todos. Javier. Sí, ha he'ive ñandéve que ko animal salvaje siete iñakãva oreko 10 hatĩ. Entonces upéva ha'e otra prueba que representaba que ndaha'éi peteĩ potencia mundial, sino que ojerreferívo que orekoha 10 hatĩ, upéva he'ise que oñe'ẽ peteĩ mba'e incompleto reheve, o sea que ndaha'éi peteĩnte, sino heta voi. Muy bien, upeichaite. Así que jahecha hína kóva ha'e umi gobierno-kuéra, orrepresenta umi gobierno-kuéra. Pero ahora, mávapepa umi siete akã orrepresenta? Bueno, jahecháta. Párrafo 7 he'i, mba'épa orrepresenta cada uno umi akã orekóva ko animal salvaje? Mávapepa orrepresenta? Francisco. Ñanemandu'áke ko'ã akã jave porãse g̃uarã, ko'ã orrepresenta jahechaháicha hína ko'ag̃aite peve heta potencia. Ha apóstol Juan tiémpope oĩ va'ekue ha'e ohechávo upe visión, cinco ja ohasáma va'ekue. Oĩ pe seihápe hína kuri ha'e. Así que ofaltáiti peteĩ. Ha ñaenumeráramo peteĩteĩ oĩkuri Egipto, Asiria, Babilonia, Medo-Persia ha Grecia, umíva ja ohasáma kuri itiempo. Así que, pero upe sexto oĩ hína kuri en apogeo, o sea que upe moméntope, Roma. Umíva ha'e hína umi potencia oñeñe'ẽvare umi unos cuantos akã térã hatĩre. Muy bien, upeichaite, hesakã porãiterei. Péro ofalta gueteri peteĩ, ajépa, mávapa ha'e hína pe séptima potencia mundial? Bueno, párrafo 8 ombohováita ñande. Mávapepa orrepresenta pe animal salvaje akã sieteha? Familia Gabriel o Fide. Bueno, orrepresenta peteĩ potencia de dos países, oiháme Gran Bretaña ha avei Estados Unidos. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Hermana Magdalena. Bueno, avei ohechuka ñandéve que oñehenói chupe este, potencia mundial angloamericana. Ha ikatu ja'e avei animal salvaje akã, sino sieteha oñe'ẽva Apocalipsis 13, 1, 4-pe. Upévare he'i que ha'eha pe potencia mundial. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Ha pe ta'angápe jahecha avei ko, ko potencia, ajépa. Mba'éichapa jahecha pe, pe característica oguerekóva. ajépa hesakã porã. Umi pe bestia salvaje oguerekóva siete, siete akã ha avei oguerekóva peteĩ corona cada uno. Pero ko'ág̃a jaseíta ñahesa'ỹijo ambue bestia oñe'ẽva hína ápe. Pe jatopáva Apocalipsis capítulo 13, versículo 1 al 4. Mávapa oleese hína upéva? Perdón, el otro, la otra profecía, que encontramos en el capítulo 13. He'i pe porandu, Mávapepa orrepresenta pe animal salvaje mokõi hatĩva peteĩ ovecha ra'ýicha? Mávapa orrepresenta pe animal salvaje mokõi hatĩva peteĩ ovecha ra'ýicha? A ver, hermana Cristina. Daniel capítulo 8, el versículo 24, he'i que ko potencia ipoderosoitereíva, no? Ohundíta hetaiterei mba'e tuichaiterei oñehundi oguerúta, no? Y upéicha oñekumpli pe Segunda Guerra Mundial, cuando Estados Unidos con Gran Bretaña en la Segunda Guerra Mundial mandaron dos bombas atómicas que destruyeron dos ciudades, ¿no? De Japón, Hiroshima, Nagasaki. Ahí está. Muy bien. Upeichaite. Así que oñekumpli porã voi hesekuéra ko profecía, ko profecía, ajépa. Ha avei mba'éicha oñehenói chupekuéra. Ha'e pe mokõi hatĩva, peteĩ ovecha ra'ýicha, péro avei oguereko ambue nómbre. Hermana Micaela. Ha he'iháicha pe párrafo no, upévare ikatu ja'e pe potencia mundial angloamericana omanda hague ho'a hagua yvágagui tata ko yvy ape ári. Muy bien, upeichaite. Familia Penayo. Ay. A ver. Ahí está habilitado. Pe capítulo 10 ha'étapa ndaha'éi gueteri. Pe 9 ha'e hína. Jeja, Se te levantó sin querer, no hay problema. Sí, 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 no, Ah. ndaipóri, sino que pe opakuévonte he'i haguéicha pe hermana avei que umi profecía oñekumpli kuri pe Segunda Guerra Mundial aja he'i, o sea que ñanemomandu'a que umi mba'e iñimportante va'ekue oiko va'ekue yma, ko'ág̃a ha'etévaicha avei jahecháva jahávo hína mbeguekatúpe umi suceso rupive. Upeichaite. Muy bien. Excelente. Gracias, Mani. Ko'ág̃a sí jahasáta pe párrafo 10-pe. Ha upearã jaleemi, por favor, Apocalipsis 13, 14 ha 15. Mávapa oleese. Ha upe rire, primeramente, 13, ha, 14 ha 15, familia Penayo. 17, 3, 8 ha 11, Natasha, oleéta ñandéve. Ñahendu. Bueno, ha'e ombotavy umi oikóvape ko yvy ape ári. Upearã oipuru umi señál oñepermiti va'ekue chupe ojapo pe primer animál salváhe renondépe. Ha ha'e he'i umi oikóvape ko yvy ape ári ojapo hag̃ua pe primer animál salváhe ra'anga. Pe animál hína pe ojerrogolla va'ekue espádape ha upéi oikove jey. Pe segundo animál salváhe oñeme'ẽ permíso ome'ẽ hag̃ua vída pe primer animál salváhe ra'angápe. Péicha pe animál salváhe ra'anga ikatúta oñe'ẽ ha omandáta ojejuka hag̃ua entéro umi ndoadoráivape chupe. 17:3 he'i, Pe ángel chegueraha Espíritu Santo rupive peteĩ desiértope, ha ahecha peteĩ kuña oguapýva peteĩ animál salváhe pytãitéva ári, Pe animal siete iñakã ha 10 hatĩ ha henyhẽ umi téra odefendévagui Ñandejárape. 17:8 he'i, Pe animal salvaje rehecha va'ekue oĩ kuri primerorã, upéi ndaiporivéi, péro ko'ẽrõite ojupíta pe yvykua pypukúgui ha upe rire oñehundíta. Umi hénte oikóva yvy ape ári, ko múndo oñepyrũ guive ko'ã hénte réra ndojeskrivíri pe lívro de la vídape. Oñesorprendéta ohechávo mba'éichapa pe animál salváhe oĩ kuri primerorã. Upéi ndaiporivéi, péro upe rire oĩ jeýta. Ha 17:11 he'i, Ha pe animál salváhe oĩva kuri, péro upéi ndaiporivéi. Péva ha'e avei peteĩ rréi, pe ochoha. Péva osẽ umi siete rréigui ha oho oñehundi hag̃ua. Muy bien, iporãiterei la pende lectura, gracias mande Virgilio, Javi, Natasha. Peporandu 10 he'i, mba'épepa mba'épepa orrepresenta pe primer animal salvaje ra'anga? Mba'épepa orrepresenta pe primer animal salvaje ra'anga? Eh, Sergio. Sí, justamente ko descripción, ¿no? Interesante la ko párrafo, ¿no? Omosakãva porque ko rey dice que o existi hague, ¿no? Pero ha upéi dice ndoexistivéima hague. Amo ipahápe oaparece jey hague. Ha justamente ko'ã mba'e ko descripción dice opyta porãiterei la Organización de las Naciones Unidas, porque justamente ko, ko rey omotenonde umi mba'e oipotáva, por ejemplo, umi político oĩva ko múndope, ha ndaha'éi upéva añónte, sino que oĩ otros detalles, ¿no? Pero en un momento desaparece, como dice acá, ¿no? Opaite va'ekue pe Segunda Guerra Mundial, pero nuevamente oaparece jey ñane tiempo-pe, ¿no? Y ahora oñehenói la ONU. Ah, ahí está. Muy bien. Péva péa ha'e hína pe, pe primer animal salvaje ra'anga. Térã avei mba'éichapa hína pe, pe color o pe color ha'e oguerekóva. Jerónima. Ahí te reactivé el audio, no te escuchamos, Jero. Ah, porque no, no estoy en el... Bueno, pe color escarlata oreko hína ko'ag̃aiterõ. Ahí está, upeichaite. Muy bien. Ko'ág̃a jahecháta pe porandu 11. Mba'épa ojapo umi gobiernokuéra ha mba'érepa natekotevẽi jakyhyje chuguikuéra? Familia Portillo. Umi gobierno osarambi heta propaganda omomýi hag̃ua la héntepe opu'ã hag̃ua Jehová puévlore. Muy bien, upeichaite, excelente. Pero ha mba'ére natekotevẽi jakyhyje chuguikuéra ojapóramo jepe upéva. Hermana Juanita. Porque he'iháicha avei ko párrafo-pe ajépa ke Jehová pya'eterei orreaksionáta osalva hag̃ua entéro umi oservívape chupe ha oapojávape igoviérno. Así que natekotevẽi jakyhyje ñande ko'ã mba'e oikóva. Muy bien, upeichaite. Upévare ko'ág̃a jahecháta mboýpa oikóta chuguikuéra. Párrafo 12, pe porandu he'i, Mba'épa oikóta entéro umi animál salváhere? A ver, hermana Cristina. Sí, este, dice, Oikove aja gueteri pe animal salvaje, ha pe profeta japu, ha'e opoi chupekuéra pe lago oĩháme tetarendy ha azufre. Ko profecía ohechauka kóva gobierno omanda aja gueteri, Jehová ohunditéta chupekuéra. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Así que ko'ág̃a jahecháta mba'épepa ñande jajesarekova'erã o mba'épa ñañatendeva'erã. Porque ha'ekuéra ñandejopýta hína jajapo hag̃ua algo. Upévare párrafo 13 he'i mba'épa ñandejopy jepi umi gobierno jajapo hag̃ua. Familia Espínola. Ha ñande jaikuaaháicha nañañentremetéi políticape, pero upéva sapy'ánte ijetu'u porque umi gobierno oexige ñandéve jaapoya hag̃ua chupekuéra ja'éva térã umi mba'e jajapóva rupive. Muy bien. Ha mba'ére iserioiterei ko mba'e? Familia Penayo. Ha iserio ha avei ijetu'u porque michĩmíramo jepe jaapoya la umi gobierno político ko yvy ape ariguápe, Jehová nañandeguerohorymo'ãi ni peteĩvape ha upéicha rupi ha'ekuéra ndaikatumo'ãi oiko para siempre, o sea ñande ñanendie ijetu'eteíta porque Jehová ñanemboykéta jarekóma rupi upéva upe marca. Peteĩ cosa iñimportánteva porque ijetu'uetei. Ajépa upéicha. Ni peteĩva ndajaipotái upéva. Javier. Sí, ha upearã iñimportante siempre ñaime seguro, ¿no? Que japoyáva'erã Jehová gobierno añoite. Upévare oĩramo ña, upéva ñanepytyvõta que oĩramo ñandejopýva, ñande ñaiméta en claro que ñande nañaiméi peteĩ gobierno humano poguýpe, sino Jehová gobierno poguýpe añoite. Muy bien, upeichaite. Bueno, jahechaháicha pe ta'angápe, pe último imagen, jahecha que pe bestia salvaje, siete iñakãva, ha oguerekóva color de escarlata, oguereko peteĩ kuña hi'ári. Ajépa? Bueno, ko'ág̃a jahecháta mba'épa oiko chugui. Pe porandu, capítulo 12 he'i, perdón, pe subtítulo 14 pegua he'i, pe prostituta-pe oñemotĩta ha oñehundietéta. Pe 14 jaleemína por favor Apocalipsis 17, 3 al 5. Está silenciado, juez. Ahí, Natalia, ¿puede ser? Pe ángel chegueraha Espíritu Santo rupive peteĩ desierto-pe. Ha ahecha peteĩ kuña oguapýva peteĩ animal salvaje pytãitéva ári. Pe animal siete iñakã ha diez hatĩ ha henyhẽ umi téra odefendévagui Ñandejárape. Pe kuña omonde ao líla ha oreko aláha ojejapóva órogui, ita verágui ha pérlagui. Ipópe oreko peteĩ kópa de óro henyhẽva umi mba'e ñanembojeguarúvagui ha hekovaikue iky'aitereívagui. Isyváre oĩ peteĩ téra ndojekuaaporãiva mba'épa he'ise. Pe téra hína, Babilonia Guasu, ha'e hína umi kuña rekovai sy ha avei entéro mba'e yvy arigua noñembojeguarúva sy. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei la nde lectura. Pe porandu 14 he'i, ohechaukaháicha Apocalipsis 17, 3 al 5, mba'épa osorprendeterei apóstol Juánpe? Ah, a ver. Hermana Juanita. Ah, Juan he'i que osorprendetereiha chupe ko ohecháva, no? He'i peteĩ kuña oĩha peteĩva ko'ã animal salvaje ári. Ha péva ha'e peteĩ kuña reko vai oñehenóiva avei Babilonia guasu he'i. Ha he'i que umi rey ko yvy arigua hekovaiha hendive. Muy bien, upeichaite. Upévare 15 ha 16 pe porandu he'i, Mávapa hína Babilonia guasu ha mba'éichapa jaikuaa upéva? Familia Pisatelli. Orrepresenta Babilonia guasu representa entero religión falsa, térã religión gua'u. Ikatu haguáicha este, oñekompara, por ejemplo, jepi peteĩ prostituta. Prostituta. Muy bien. Suficiente. Así que jaikuaa porã mávapa orrepresenta hína ko ko kuña, ajépa, o Babilonia guasu ha'éva hína. Péro mba'épa ojehúta chupe? Párrafo 17 he'i, mba'épa oikóta Babilonia guasúre? Hermano Javier. Claro, omyesakãháicha Apocalipsis 17, 16 a 17, he'i que Jehová omomýita umi gobierno-pe oipuru hag̃ua pe animal salvaje pytãitéva, en este caso pe Naciones Unidas, ohundiete hag̃ua pe kuña reko vaípe, térã pe religión falsa. Upeichaite. Así que jahecha háicha pe ta'angápe ha'e ha'ete ku oĩva hi'ári, ajépa, péro ko'ápe jahecháta que ndaha'éi por mucho tiempo, oñehundi. Ha ñande siempre jahechaka ñañemomombyryha hese. Upévare pe porandu 18 he'i, Mba'e mba'épa jajapova'erã pono jaapoja Babilonia guasúpe, térã ko kuña rekovaípe? Hermana Fidelina. Porque ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'épa jajapo va'erã ñame'ẽ hag̃ua Jehovápe pe adoración ipotĩva ha ndaikatúiva henondépe. Muy bien. Upeichaite, hermana Natalín. Ñañakarama hatã pe adoración ipotĩva Jehová oguerohorýva ha avei ñañeha'ãmbaite ñaipytyvõ la héntepe ohecha hag̃ua umi práctica. Muy bien. Upeichaite. Ha ko'ág̃a jahasáta pe último mba'e oikótava, ha'éva hína oñehundíta Jehová kontrarioite iñimportantevéva. Pe porandu 19 he'i hína péicha, Mávapa hína pe dragón guasu pytãitéva? Sofi? Satanás. Ahí está, muy bien. Excelente, Sofi. Así que péva hína pe dragón guasu pytãitéva. Ha mba'épa oikóta pe dragón-re? He'i párrafo 20. Mba'épa oikóta Satanás-gui? Familia Espínola. Oĩ hojita. Oñehundíta. Oĩ hojita. Bien, muy bien, Santi, excelente. Sigue, como dijo Santi, oñehundíta, yepa, omanóta, Satanás. Bueno, jahecháta mba'éichapa oikóta ko ko'ã mba'e. Eh, he'iháicha Santi, oñehundíta, pero mba'e paso, oĩta peteĩ forma oikotaha ko'ã mba'e. Eh, hermana Sabrina. Sí, Apocalipsis omombe'u ñandéve mba'éichapa, no? Primero dice que oñemombóta chupe pe yvykua pypukúpe, no? ha ha'e peteĩ cárcel, no? Chupe g̃uarã porque ndaikatúi ojapo mba'eve. Por 1000 años, he'i la Biblia, no? Pero upéi ojepoíta ha pero peteĩ tiémpore avei, no? Ha finalmente oñemombóta chupe pe lago oiháme tata rendy ha azufre oñehundíta para siempre. Ahí está, muy bien. Ha pe porandu omohu'ãva he'i mba'érepa javy'aite ñaanalizapa rire ko artículo. No? Jetu'úramo jepe, pero javy'aiterei ñantendéva, ajépa. Hermana Micaela. Ha he'iháicha Apocalipsis 1.3, no? Ovy'a pe persona ole'e hatãva ko profecía ha ovy'a umi ohendúva la he'íva pype, no? Porque ndaha'éi solamente ñantendéva máva mávapa hína Jehová contrariokuéra, no? Como vimos en los párrafos de recién, sino avei jaikuaáma mba'épa oikóta hesekuéra. Así que eso nos da tranquilidad. Ahí está, muy bien. Ha ág̃a otro artículo-pe he'i ñambohovaitaha ko porandu. Péro mba'épa ohupytýta Jehová siervokuéra oñehundi rire umi iñenemigokuéra? Así que hetave noticia porã ñanera'arõ hína, hetave mba'e porã ñanembovy'áta. Así que péva jahecháta hína ág̃a otro artículo. Ñanemandu'ápa ko'ã mba'ére? Porandu uno he'i, Mba'épa ñanepytyvõta ñantende hag̃ua la he'iséva umi visión oĩva Apocalípsispe? Mba'épa ñanepytyvõta? Hermana Débora. Jahecha que la Biblia voi, no? Omyesakã ñandéve. Pe libro de Daniel ohechauka mba'épa he'ise umi animal salvaje. Así que upéva ñanepytyvõ avei ñantende mba'épa he'ise pe animal salvaje oĩva Apocalipsis ha mba'épa ojehu chupe. Muy bien, upeichaite. Pe segundo porandu he'i, Mba'érepa iñimportánte jaapoja Jehová goviérno añoite ha nañañentremetéi polítikare? Mba'ére iñimportánte ko mba'e? Hermana Natalín. Porque umi oapojáva umi gobierno oĩva ko múndope orresivi pe animál salváhe márka. Ha péva he'ise pe rréi no, porque ndaikatumo'ãi oiko pára siémpre. Así que iñimportanteterei ñandéve g̃uarã jaapoja solamente Jehová gobierno ikatu hag̃uáicha jaikove pára ára. Muy bien. Upeichaite. Porandu omohu'ãva he'i, Mba'e mba'épa jajapo va'erã pono jaapoja Babilonia Guasúpe? Hermana Gladys. Ja, ña, no nos tenemos que entremeter con ningún tipo de gobierno de acá, ¿no? Y hacer las cosas que le agradan a Jehová. Muy bien. Upeichaite. Francisco. Ha ani avei jaapoja umi fiestas paganas, por así decirlo, umi fiesta ojapóva umi pe religión falsa, como por ejemplo heta mba'e jahechajóva jahecháramo, no? Por ejemplo, cumpleaños, no, fiesta Navidad, que heta oĩ. Así que aníkena jaapoja péva, ojejapóramo upéicha hína, ndajaapojáiramo ni peteĩ ko'ã jahechauka jaserviseha Jehovápe. Muy bien, excelente. Ipahápe, no sé si quedó la manito levantada. Sí, Gertrudis. Sí, en Apocalipsis 18:4 menciona lo que el hermano comentó, ¿no? Dice, sálganse de ella, pueblo mío, si no quieren ser cómplices de sus pecados y si no quieren recibir parte de sus plagas. Si estuviéramos mezclándonos con los asuntos políticos del mundo, estaríamos siendo cómplices y seremos destruidos junto con los que vimos, ¿no? La bestia salvaje y todos los que lo apoyan. Muy bien, excelente. Así que péicha ñag̃uahẽ hu'ãme ko ñande artículo, ajépa ha'e peteĩ tema ijetu'úva, pero ko'ág̃a omofacilve pe esclavo, ajépa. No es lo mismo cuando estudiamos el libro de Apocalipsis que cuando ahora en la ñemañaha, ¿no? Está un poco más simplificado. Pero igual lo mismo es importante, ñahesa'ỹijo porãve, ajépa. Ko'ág̃a ikatu jajapo pya'e porque jaguereko va'erã 30 minutos. Pero gracias mante che hermano-kuéra, pe comentario, pe pende kyre'ỹ, pe comenta hag̃ua, ha upéva cabalete Jehová ovalora. Ko'ág̃a ñamohu'ã mboyve, jajapóta peteĩ repaso mba'épa jahecháta hína ko'ág̃a ñande aty guasúpe. Ajépa, jaseíta pe viernes ka'aru, pe viernes omopyenda Salmos 29, 11, héra Jehová pueblo oikóta py'aguapýpe porque ha'e obendecíta chupekuéra. Así que jahecháta hína ko, ko parte, sección de la tarde, ha ikatu pe oñondivepa jahecha arupi, Zoom rupive. Ha opa rire pe asamblea jahechapa rire, cada uno ikatu ojapo iñoración, el cabeza de familia, o si estamos oĩramo oñondive, ñande año jajapo pe oración ñamohu'ã hag̃ua. Pero ñamoñepyrũ mboyve japurahéita pe purahéi oĩva ñande ñemañaháme. Pe purahéi ha'e hína el purahéi 23. Ha upe rire oĩramo upépe Miguel ikatu oñembo'e ñandéve, Miguel Acosta. Purahéi 23 héra Jehová Rréino oñepyrũma ogoverna, ipyenda Apocalipsis 11, Hermano, 15. Hermano, pero Miguel Sí. ndaipóri oviaja hína. Ah, bueno, ndaipóri problema. Ajapóta che la ñembo'e. Ni jepy'apy. Gracias, mande. Thank. Ñañembo'e. Ore Ru marangatu, nde ha'ehína pe ipu'akapáva, ijyvatevéva opa mba'égui, upévare ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva roservi ndéve, Jehová. Ha nde remerese hína romomba'eguasu, pórke nde ha'ehína ore Apohare. Por favor, Jehová, rojerure ndéve ikatu hag̃uáicha ehovasami ko arreglo ojejapóva hína, ko aty guasu rohechátava hína ko plataforma rupive. Por favor, ikatu hag̃uáicha roguereko ore akã ha ore korasõ concentrado, Jehová, roentende porã hag̃ua umi mba'e rohendúva ha opyta hag̃ua ore akãme, ore korasõme, ha pe iñimportantevéva, roaplika ore rekovépe. Roipytyvõmína ikatu hag̃uáicha roñekonsentra porã, Jehová, por favor. Avei rojerure ndéve, Padre Santo, oreperdonami hag̃ua ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos ha manterei rojavy ne renondépe. Avei gracias Jehová pe estudio roguereko va'ekue, roikuaa que heta profecía oñekumplíma, oñekumpli hína ha oñekumplíta. Ha upéva omombarete ore jerovia, porque amáke ohasa la tiempo hi'ag̃uive hína pe mundo pyahu roha'arõitéva. Nde reme'ẽtava entéro umi og̃uahẽva pe métape, og̃uahẽva hu'ã. Upévare rojerure nde ayuda, Jehová, ikatu hag̃uáicha rohupyty upéva. Roñembo'e avei umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva ambue país-pe, oĩva preso térã oĩva guerra mbytépe. Por favor, Jehová, eipytyvõmína chupekuéra. Avei hermanokuéra congregación Guernica pegua, Jehová, ohasa heta situación ijetu'úva, diferentes problemas familiares, económicos, térã ambue situación ijetu'úva, avei epytyvõmína. Ikatu hag̃uáicha osegi hikuái, rosegi Jehová orekyre'ỹ ha rojapo nde rembipota rojapoháicha hína ko'ág̃a peve. Entéro ko'ã mba'e norog̃uahẽi ore rupive, sino rog̃uahẽ nde rendápe, nde Ra'y Cristo Jesús rérape, ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Bueno, ¿qué les parece si antes de iniciar, mientras se prepara el video, nos sacamos una fotito? Los que quieran prender la cámara. Vamos a peinarnos. Yo igual no tengo arreglo ya, pero bueno. Ahí está. Ahí viene Nati. ¿Llegas o no? Llegas. Ahí. Uno, dos, ahí va, ¿eh? Listo. Ahí está, perfecto. Así que bueno, hermanos, muchas bendiciones y después nos hablamos cuando termine. Que disfruten el programa. Gracias. Mba'éichapa che hermanokuéra, ko'ág̃a ñakontinuáta ñande aty guasu hérava Jaikókena py'aguapýpe. Ko párte jahechátava ha'e viernes ka'arúpe g̃uarã oĩva pende prográmape, ha jasegíta ñaanalisa pe téxto de Salmo 29:11, Jehová puévlo oikóta py'aguapýpe pórke ha'e ovendesíta chupekuéra. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo musikál. Ñande ningo ñañe'ẽseterei umi héntepe Jehováre ha ñane esperánsare. Pe vidéope jahecháta ojeikuaaukaha hína umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre ko múndo tuichakuére. Jahecháta avei umi traváho ojejapóva Betélpe ojeapoja hag̃ua pe predikasión. Hi'ãite pendegusta. иди, народ мой, весть о царстве всем неси. Не страшись врагов своих, кротким людям расскажи, что Иисус Христос стал править, Он врагов всех низложил. Дьявол скоро будет скован, путь к свободе Сын открыл. Их не бойтесь, о народ мой, я смогу вас защитить. Буду, как зеницу ока, преданных своих хранить. Хоть врагов у вас и много, притесняют и грозят, оскорбляют и чернят, обмануть хотят и льстят. Вы не бойтесь их нападок, не останетесь одни. До конца я буду с вами, буду вас хранить все дни. Их не бойтесь, о народ мой, я смогу вас защитить. Буду, как зеницу ока, преданных своих хранить. Никогда вас не оставлю, ваша сила я и щит, даже если смерть сразит, из Шеола путь открыт. Тело губящих не бойтесь, ведь души им не убить. Верность царству сохраняйте, чтобы в новом мире жить. Их не бойтесь, о народ мой, я смогу вас защитить. Буду, как зеницу ока, преданных своих хранить. Преданных своих хранить. Umi promésa oñe'ẽva pe py'aguapýre oúva Jehovágui ñanembovy'aiterei. Ha ñañeimahinárõ mba'eichaitépa jaiko porãta pe múndo pyahúpe, ñandepy'arory ha ko'ytevéntema jahayhu ha jaagradese Jehovápe. Ha ñamombe'umína ko'ág̃a umi mba'e ñañandúva peteĩ purahéi rupive, pe purahéi número 144, hérava Epensa meme Jehová promésare. Pe lívro de Isaíaspe jatopa hetaiterei promésa ñane renonderãme g̃uarã. Ndépa reñeimahinámava mba'eichaitépa jaikóta oñekumpli vove ko'ãva? Pe série de diskúrso jahechátava ñanepytyvõta ñañeimahina hag̃ua ñaimémaha pe múndo pyahúpe. Jahecháta avei mba'eichaitépa Jehová okumpli hína ipromésa okuidávo isiervokuérare ko'ág̃ama voi. Ko'ág̃a ermáno Samuel Herd oĩva pe Cuerpo Gobernántepe omoñepyrũta pe série de diskúrso hérava Javy'ákena pórke jaikótama py'aguapýpe, che siervokuéra orekóta ho'u va'erã ha orekóta y. Jehová opromete iñe'ẽme ombopy'aguapýtaha isiervokuéra iñe'ẽrendúvape. Jahecháma haguéicha, upéva nde'iséi ndajaikovaírinteha ótrondi, he'ise en general ñañeñandu porãha, oike avei ñande salu ha segurida. Ñandejára promesakuéra ome'ẽ ñandéve esperánsa ha jaagradese chupe upévare. La Bíbliape, Salmo 145-pe, versíkulo 15 ha 16-pe he'i, Ñandejára, enterove umi hénte oreko esperánsa nderehe, ha nde reme'ẽ chupekuéra tembi'u hi'oraitépe. Nde reavri nde po ha reme'ẽ entérope opa mba'e oipotáva. Ko simpósiope jahecháta heta profesía oĩva Isaíaspe, yma guare, ko'ag̃agua ha oñekumplíta amo tove. Entéro umi profesía oñe'ẽ py'aguapýre, ha'e opromete ome'ẽtaha ñandéve opaichagua aliménto jaikove hag̃ua ha umi mba'e ñaikotevẽva ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Umi israelita ifiél aja Jehovápe odisfrutámi va'ekue la oñeprometévagui Isaías 49, 10-pe. Ko'ág̃a Jehová siervokuéra ohecha mba'éichapa oñekumpli Isaías 65, versíkulo 13 ha 14. Upépe he'i lo siguiénte, Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e he'i kóicha, 'Che siervokuéra orekóta ho'u va'erã, péro peẽ peneñembyahýita. Che siervokuéra orekóta y, péro peẽ pende'uhéita. Che siervokuéra ovy'áta, péro peẽ peñemotĩta. Che siervokuéra osapukáita vy'águi, pórke oñeñandu porãitereíta. Peẽ katu peikóta penerasẽ, pórke peñeñandu vaíta, peñelamentáta, pórke pepytáta peñamarga. Ikatu ningo ofaltamimi ñandéve la ja'u va'erã. Péro mba'eve ndofaltái ñande ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Ha ko'ẽrõitéma Jehová enterovépe ome'ẽrasapáta la ho'u va'erã. Ehecha aja pe siguiénte vidéo epensami umi vendisión ko'ág̃ama voi jadisfrutáva ha umi vendisión jadisfrutátava ko'ẽrõite. Proféta Isaías rupive, Jehová opromete va'ekue ome'ẽtaha isiervokuérape oikotevẽva oikove hag̃ua. Orekóta hikuái la ho'u va'erã ha avei la oikotevẽva oñemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Ko'ág̃a rupi, ha'ete voi Jehová ñaneinvitáva peteĩ fiésta oĩháme hetaiterei aliménto omombaretéva ñande jerovia. Jareko hetaiterei vidéo ha puvlikasión. Umíva ningo ñanepytyvõ ñañemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare ha jajerovia mbareteve hag̃ua hese. Péro Jehová opromete avei ñandéve pe múndo pyahúpe oĩtaha atyraite tembi'u héva ha iñaliméntova. Ko promésa katuete oñekumplíta. Ko yvy oprodusi porãitereíta. Umi montáña ru'ãme entéro hembypáta la ojekosecha va'erã. Ajépa javy'aite ñaime haguére Jehová organisasiónpe. Ha'e kontinuadoite ome'ẽ ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva, peteĩ rrío tuicha ha ipypykuvévaicha ohóvo. Jehová mesápe ndofaltái mba'evete asy, ni peteĩ jukyresa ni peteĩ panku'ikuemi. Oĩ hetaiteve mba'e la ikatu va'erãgui la una vépe ja'u. Mba'épa jajapo va'erã ñañealimenta porã hag̃ua? Tekotevẽ heta vése a la semána ñañealimenta Jehová meságui, ikatu hag̃uáicha ñande jerovia imbarete japredika hag̃ua. Jareko opaichagua aliménto ñanemombaretéva, umi puvlikasión bíblica, vidéo ha audiokuéra, rreunión ha asambleakuéra ha umi artíkulo oĩva ñande sítiope. Jehová okumpli porãiterei la oprometéva. Pemañamína la he'íva Salmo 72, 16-pe. Ko yvy oprodusi porãitereíta, umi montáña ru'ãme entéro hembypáta la ojekosecha va'erã. Pe rréi plantasión katuete osẽ porãta. Ojoguáta umi yvyramáta oĩvape Líbanope. Ha oĩ ótro, Isaías 30, 23. Ha upéi Ñandejára omboúta ama, ikatu hag̃uáicha okakuaa umi semílla peñotỹ va'ekue, ha péicha umi mba'e oprodusíva pende yvy hetáta ha iñaliméntota. Upe díape pene rymba vakakuéra opasteáta umi ñu guasúre. Jehová mesápe ndofaltái mba'evete asy. Péro tekotevẽ ñande jaju jaguapy Jehová mesápe ha jakaru. Jehová nañandeguerumo'ãi mbaretépe, algúno sy ojapoháicha imemby ohuga jave okápe, ojekaruha órape. Ñamomba'éke pe aliménto jarresivíva ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Salmo 100, 2 ha 3 he'i porã ñandéve. Vy'ápe peservi Jehovápe. Peñepresenta henondépe ha vy'ápe pepurahéi chupe. Perrekonose Jehová ha'eha Ñandejára. Ha'e ñandeapo va'ekue, upévare ñande imba'e hína. Ñande niko ijovechamimi ha ha'e oñangareko ñanderehe. Ñande hína ipuévlo. Jaagradeséke Jehovápe. Mba'éicha? Jastudia meme ha jajapo la ñaaprendéva. Ha oimérõ ivai hína la pórte, epensa umi vendisión porãite ko'ẽrõite rerresivítavare. Jehová katuete okumplíta ipromésa, siémprente voi ojapoháicha. Isaías 55, 10 ha 11 he'i, Pe ama ha pe niéve ho'a yvágagui, ikatu hag̃uáicha he'õ pe yvy, heñói ha okakuaa umi plánta. Pe y ndojevýi ojapopa mboyve ko'ã mba'e. Péicha oiko umi omba'apóva kokuépe oreko hag̃ua semílla oñotỹ hag̃ua ha ani hag̃ua ofalta umi héntepe ho'u va'erã. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Ermáno Ronald Corson, oipytyvõva Comité de Enseñánzape, ko'ág̃a opresentáta pe sigiénte diskúrso. Javy'ákena pórke jaikótama py'aguapýpe. Umi hénte ojogapóta ha oñotỹta parrál. Iporãitereíramo peteĩ mba'e, oiméne ndaha'éi siérto. Péicha ningo oje'e jepi peteĩ yvypóra opromete jave álgo. Péro ndaha'eiete voi ningo upéicha Jehová opromete jave álgo, ha'e siémpre okumpli la oprometéva. Josué omano mboyvemi oreko pe 110 áño, omomandu'a umi israelítape Jehová oprometéva guive siémpre oñekumpliha. Ha'e he'i, Entéro umi promésa porãite pende Jára Jehová ojapo va'ekue umi israelítape oñekumplipaite, ni peteĩ ndopytái oñekumpli'ỹre. Por ehémplo, Jehová opromete va'ekue umi judíope, umi oiko va'ekuépe prisionéroramo Babilóniape, oúta hague hetãme omopu'ã jey pe siuda. Péro pe siuda ningo setenta áñore opyta rei kuri. Oiméne noha'arõi oĩtamaha hogakuerarã tódo preparádo ni umi kokue ojeservíntema hag̃ua hikuái. Oĩta heta traváho ha'ekuéra ojapo va'erã og̃uahẽre. Oĩ heta mba'e ndoikuaáiva hikuái. Ko'ã mba'e ikatu oipy'apy ha okevranta chupekuéra. Oiméne tuakuéra oikuaase, Moõ piko che família oikóta? Mba'éicha piko amantenéta ha akuidáta che famíliare? Jehová ombopy'aguapy chupekuéra, oasegura ipuévlope pe jatopáva Isaías 65, 21 ha 22-pe. Jaleemína, Isaías 65, 21 ha 22. Umi hénte ojogapóta ha oikóta hogateépe. Oñotỹta parrál ha ho'úta hi'a. Nomopu'ãmo'ãi peteĩ óga ótro oiko hag̃ua pype, noñemitỹmo'ãi ótrope g̃uarãnte. Che puévlo oikove pukúta peteĩ yvyramáta oikove pukuháicha. Umi che aiporavo va'ekue ipy'aite guive odisfrutáta itravahokuégui. Ko promésa katuete omombareténe ra'e umi judíope. Jehová nde'íri ikatu mba'e peiko pende rogateépe, térã ikatu mba'e osẽ porã peẽme pende parrál. Nahániri, ha'e he'i umi oiporavo va'ekuépe odisfrutataha ko'ã mba'égui, oasegura chupekuéra. Umi judío ndoikuaái kuri heta detálle, oiméne oreko heta mba'e oipy'apýva chupekuéra. Péro oikuaa porã hikuái Jehovápe. Oikuaa la oprometéva guive ha'e ou porãha chupekuéra ha katuete oñekumpliha. Ha upeichaite oiko kuri. Ñandejára okumpli entéro mba'e opromete va'ekue yma. Mba'épa ohechauka porã ñandéve upéva? Ke entéro umi profesía ofaltáva oñekumpli, por ehémplo pe oĩva Isaías 65-pe, katuete oñekumplíta ñanevenefisiorã. Peñeimahinamína mba'eichaitépa javy'áta ñamopu'ã vove ñande rogarã. Ha ndajaikomo'ãi jajepy'apy japerdéramo g̃uarã peteĩ desástre naturál káusare térã jadeve rupi. Ñambyasýramo jepe heta ñane ermáno ha ermanakuéra ko'ag̃aite heta ohasa asy jaiko rupi ko múndo añáme. Por ehémplo, peteĩ ñane ermána Poloniagua hérava Gabriela haimete operdepa la oguerekomíva peteĩ inundasión káusare. Mba'épa oipytyvõ chupe osegi hag̃ua ovy'a? Ñahendumína la he'íva. Che nañe'ẽséi umi mba'e aperde va'ekuére, umía mba'erepýnte. Che amombe'use peẽme umi mba'e porã agana va'ekue. Ahechakuaa tuichaiterei mba'eha ñaime Jehová organisasiónpe, ndaipóri ótra kósa iporãvéva upévagui. Umi ermáno cheipytyvõ avy'a ha añeñandu porã hag̃ua. Gabriela ohasáramo jepe umi mba'e ijetu'etereíva, ha'e he'i avy'a ha añeñandu porã. Peteĩ ermána Puerto Ricogua hérava Anel ohasa heta mba'e ijetu'úva áño 2017-pe, pe huracán María ohundírõ guare hóga. Ha pe huracán káusare operde avei itraváho. Pehendumína la he'íva. Upe moménto ijetu'u kuri ha ajepy'apyeterei, péro añembo'e rupi Jehovápe ndahejái pe kevránto chejoko ha asegi ajapo iporãva. Upéi he'ive, Umi instruksión ome'ẽva Jehová organisasión chepytyvõ chepy'aguapy hag̃ua. Umi ermáno chemokyre'ỹ ha ome'ẽ jave chéve umi mba'e aikotevẽva, ahechakuaa añetehápe Jehová omomyiha chupekuéra. Jehová ome'ẽ chéve hetaiteve mba'e la ikatúvagui ajerure, ha che jerovia ko'ág̃a imbareteve. Upéicharõ, Jehová oipytyvõ chupe iñorganisasión rupive ha ijerovia imbareteve. Ha nde kásope? Ehasápa hína ko'ág̃a peteĩ torménta ijetu'úvare, taha'e peteĩ desástre naturál káusare, peteĩ mba'asy, peteĩ provléma oĩva ne famíliape térã peteĩ inhustísiare? Peichagua situasiónpe normálmente jajepy'apyeterei ha jaikuaase mba'épa oikóta amo gotyove, jajepy'apy ñane famíliare. Péro ani jaheja umíva ñandejoko jajapo hag̃ua iporãva. Gabriela ha Anel ojapo haguéicha, jasegi jajapo ikatumíva ha jajerovia meme Jehováre. Avei jasegi jajerovia ñane ermanokuérare. Ha'ekuéra ningo ñane amígo teete ohechaukáva ñanderayhuetereiha ijetu'u jave ñanendive. Umi ermáno pya'e oúta ñanepytyvõ ha ome'ẽta ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Omopu'ã jeýta ñandéve ñande róga ha ñanemombaretéta. Ñanemokyre'ỹta hikuái jasegi hag̃ua ñandefiél Jehovápe. Jajeroviáramo Jehováre ha ipromesakuérare ikatu ñaime segúro ha'e ñandeprotehe porãitereitaha. Pehendumína mba'épa he'i pe salmísta, Salmo 91, 1 ha 2-pe. Ñandejára Ndaijojaháiva oreko peteĩ lugár sekréto. Ñandejára Todopoderóso oprotehéta enterove oikóvape upépe. Che ha'éta Jehovápe, nde hína peteĩ lugár isegúro porãva. Ne rendápe che aha ajeprotehe hag̃ua, nde hína che Jára ha che ajerovia nderehe. Mba'eichaitépa Jehová oñangareko ñanderehe ajépa? Péro mba'épa hína pe lugár sekréto oñemensionáva ko'ápe? Péa he'ise Ñandejára oñangarekoha umi iñe'ẽrendúva jeroviáre. Umi oĩva upe lugárpe ha opytáva upépe orresivi proteksión. Ndaiporimo'ãi avave ni mba'eve omokangýtava ijerovia ni ombyaítava iñamista Jehovándi. Ani jaduda, Jehová núnka ndohejái umi iñe'ẽrendúvape chupe, ni ko'ág̃a ni araka'eve. Jahecha aja pe siguiénte vidéo, ñañeimahinami mba'éichapa ko'ẽrõite jaikóta py'aguapýpe ha trankiloite. Ndépa reipotáva siémpre nde róga teerã? Jehová opromete va'ekue umi israelita oho jeýva hetãme omopu'ãtaha hogarã ha oikotaha trankílo porã upépe. Ko'ág̃a avei Jehová ojepy'apy ñanderehe. Oimérõ japerde ra'e ñande róga térã jajeobliga ra'e jaheja hag̃ua. Ha oĩ álgo iporãvéva. Jaadora rupi Jehovápe, ñañeñandu segúro porã ñaimerõguáicha ñande rogaitépe. Ha ko'ág̃ama voi ñañeñandúrõ péicha jaadorávo Jehovápe. Upéva ogarantisa ñandéve ko'ẽrõitéma ha'e ome'ẽtaha ñandéve ñande rogateerã pe múndo pyahúpe. Umi hénte ojogapóta ha oikóta hóga teépe. Ajépa iporãite pe vidéo! Ñanepytyvõ ñañeimahina hag̃ua mba'éichapa jaikóta oñekumpli vove entéro mba'e Ñandejára oprometéva ko'ẽrõitéma ko yvýpe. Upe tiémpope jaikóta trankílo ha jaguerekóta opa mba'e ñaikotevẽva ñaneresãi, javy'a ha jajerovia hag̃ua. Eleesépa ótra promésa iporãitereíva? Jahekamína upéva Isaías 65, versíkulo 23-pe. Ndoikomo'ãi reiete omba'apo pohýi, ni ndoguerumo'ãi mitã ko múndope osufri hag̃uánte, pórke ha'ekuéra hína peteĩ puévlo ojejapóva umi hénte Jehová ovendesi va'ekuégui, idesенdientekuéra oĩ avei hendivekuéra. Ko promésa omokyre'ỹne ra'e umi judíope, ha ñandéve ñanemokyre'ỹeterei avei ko'ág̃a. Pe múndo pyahúpe enterove família odisfrutáta itravahokuégui ha Jehová ovendesíta chupekuéra. Ñaha'arõ aja, oiméramo nde reperde nde róga, nde kosakuéra, térã amo gotyove rehasáramo ã mba'e, esegi eñekonsentra Ñandejára promesakuérare. Ejerovia mbaretéramo ndepu'akáta oimehaichagua torméntare térã umi provléma ojoguáva umi torméntape. Ejeroviákena Jehová ome'ẽtaha ndéve umi mba'e reikotevẽva, sapy'ánte rejerure mboyve jepe. Jehová opromete oavritaha ipo ha ome'ẽtaha entérope opa mba'e oipotáva. Upéva Jehová opromete ndéve ha ne famíliape. Esegíke ejerovia entéro Jehová promésare, reikuaágui ndopytaihague ni peteĩ oñekumpli'ỹre entéro umi promésa Jehová ojapo va'ekuégui ndéve, ni peteĩva ndofallái, ha'e okumplipaite la oprometéva. Ermáno Leonard Myers, oipytyvõva pe Comité de Redacciónpe ojapóta pe siguiente diskúrso ko simpósiope. Javy'ákena pórke jaikótama py'aguapýpe, pe lóvo ha pe ovecha ra'y okarúta oñondive. Aipotaite reñeimahinami nde ha'eha peteĩ israelita oikóva Babilóniape. Ha oje'eha ndéve ikatutamaha resẽ upégui. Oje'e ndéve reho hag̃ua Jerusalénpe emopu'ã hag̃ua pe témplo. Ha ko'ág̃a redesidi va'erã rejapótapa pe viáhe pukuete, pórke nendive oĩ nde família avei. Mba'épa ikatu ndepy'apy? Setenta áño rire heta mba'éma okambia. Oiméne iñanandypa Jerusalén, ha umi lóvo, leopárdo, león ha óso okorrepa upérupi. Ha umi mbói katu ni qué decir. Ha ikatu hína ere, Umi animál salváhe ko ho'upáta chehegui la che animalkuéra. Ha umi mbói ikatu hína ojopi che famíliape. Ha tapére ikatu hína oĩ ojaposéva orerehe ivaíva. Oimérõ ko'ã mba'e ndepy'apýta, tuicha netrankilisáta la he'íva Isaías once, seis al nueve. Jaleemína. Isaías once. Jaleéta versículo seis guive nueve peve. Pe lóvo ha pe ovecha ra'y oikóta py'aguapýpe oñondive. Pe leopárdo ha kavara ra'y oñenóta ojoykére opytu'u. Pe vaka ra'y, león ha pe toríto oikóta trankílo oñondive. Ha peteĩ mitã'ínte oñangarekóta ko'ã animál rehe. Pe vaka ha pe óso okarúta oñondive, ha umi imembykuéra oñenóta ojoykére opytu'u. Pe león katu opasteáta pe tóro ojapoháicha. Pe mitã okambúva gueteri ohugáta peteĩ kóvra kuára ári. Ha pe mitã opo'oramóva omoingéta ikuã umi mbói iponsóñava kuárape. Ñandejára montáñape ndojejapomo'ãi mba'eve ivaíva, ni ndojeperhudikamo'ãi avavépe. Ko yvy henyhẽta Jehová konosimiéntogui, pe mar henyhẽháicha ýgui. Ajépa iporãite ko promésa! Umi judiokuéra natekotevẽmo'ãi kuri okyhyje umi animál salváhegui ni umi héntegui. Ko téxtope, Jehová oasegura umi judíope mba'eve ndojuhumo'ãiha chupekuéra ni hymbakuérape. Ha pe versíkulo 7 he'i voi, Pe león opasteataha pe tóro ojapoháicha. Upéva ohechauka ndomo'ãiha animál ahéno. Umi judío ifiélva natekotevẽmo'ãi kuri okyhyje mba'evetégui. Ko profesíapa oñekumpli hína avei ko'ág̃a? Noñekumplíri umi animálre, péro si oñekumpli hína ótro hendáicha. Emañamína pe versíkulo 9-re. Upépe he'i ko yvy henyhẽtaha Jehová konosimiéntogui. Pe konosimiénto oúva Jehovágui piko okambia umi animálpe? No. Péro si okambia umi persónape. Por ehémplo umi persóna ymave iñaña va'ekue upéi okambiaite. Ótra personaite oiko chugui upe rire. He'iháicha Colosenses 3:10-pe, ko'ã persóna omonde peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Umi persóna isalváheva umi animáicha, upéi okambiaite oiko hag̃ua la Biblia he'iháicha. Ha upéicha oiko py'aguapýpe ótrondi. Ikatu oime nde reikuaa peteĩ peichaguápe. Oikatu voi nde yma péicha raka'e, péro ko'ág̃a tuicha ekambia. Amombe'úta peẽme peteĩ experiencia. Peteĩ kuimba'e hérava José ostudia va'ekue karate ha oipurukuaa hag̃ua árma. Ha'e heta vése oñeproblema, upévare oreko 22 kárgo ikóntrape ha osẽ chupe 20 áño de kársel. Iviolentoiterei rupi, umi ótro préso jepe okyhyje chugui, ha upévare ojereko chupe ótra séldape apartete. Iñermána ningo testígo de Jehová, ha siete áñore ovisita chupe kárselpe. Péro ha'e ndoikuaaséi mba'eve la Bíbliagui. Péro kon el tiémpo ojagarráma la puvlikasión ha oñepyrũma ostudia. Ensegidamírõ g̃uarã tuicháma okambia. Una semána ostudia rire, opredikami doscientos présope, ha upéi seisciéndopema voi. Ha upéi oñeme'ẽma chupe permíso ovisita hag̃ua umi ótro présope. Ha ojeporta porãvéma rupi, oñemboguejy chupe la isenténsia quince áñope. Péro amo ipahápe ojepoíma chugui diez áño haguépe. Ha upéi José ojevautisa ha oikóma chugui testígo de Jehová. Péicha pe lóvo ha ovechara'y okarúma oñondive. Péro Isaías 11, 6 al 9 oñekumplíta avei amo gotyove. Pe paraísope amo gotyove, la hénte oikóta py'aguapýpe hapichándi, ha py'aguapýpe umi animálndi. Jaipotaitereíma oiko upéva. Jahecháta ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechukáva mba'éichapa ñande jaikóma voi py'aguapýpe, ha mba'éichapa amo gotyove javy'avétantema pe paraísope. Mba'éichapa reñeñandúta reviaha pukútarõ peteĩ lugár oĩhárupi hénte ivioléntova ha animál salváhe? Jehová oasegura va'ekue umi israelita oho jeývape hetãme ndojehumo'ãiha chupekuéra mba'eve pe tapére ha oikotaha trankílo. Ko'ág̃a ha'ete jaikóva peteĩ paraísope jaservívo Jehovápe, ha oĩ umi iviolénto va'ekue yma. Péro upéi okambia, ha ko'ág̃a iñumílde, ojegueraha porã hapichándi ha oporohayhu. Ko'ág̃ama voi jaikórõ péicha, ñañeimahinamína mba'eichaitépa jaikóta py'aguapýpe pe múndo pyahúpe. Upépe jakorréta ko yvy tuichakuére. Javisitáta entéro umi lugár porã porã. Jadisfrutáta ñamañávo entéro umi kreasiónre. Ha ni michĩmi ndajakyhyjemo'ãi. Umi animál ndoapeligramo'ãi avavépe. Ndojapomo'ãi hikuái mba'eve ivaíva che montáña sagrádape. Péicha he'i Jehová. Jahecha haguéicha, umi ymave iviolénto va'ekue, ko'ág̃a oikóma py'aguapýpe hapichándi. Mba'éichapa reñeñandu ra'e rehechávo pe vidéope umi hénte oĩha ag̃uiete umi animálgui? Ñanemopirĩmba ningo ñapensávo amo gotyove jaikotaha py'aguapýpe la héntendi ha umi animálndi. Pe proféta Isaías oñe'ẽmie va'ekue ko témare pe kapítulo 65-pe. Pehekamína pe versíkulo 25. Ko téxto más o méno ojogua la he'íva Isaías 11-pe. Isaías 65, 25 he'i. Pe lóvo ha pe ovechara'y okarúta oñondive, pe león ho'úta pásto pe tóro ho'uháicha, pe mbói katu ho'úta yvytimbónte. Umi animál noapeligramo'ãi avavépe, ndojapomo'ãi hikuái mba'eve ivaíva che montáña sagrádape. Umi omba'apóva pe departaménto de ártepe odivuha jepi la he'íva ko téxtope, ha umíva jatopa ñane puvlikasionkuérape. Péro ko'ã mba'e ndaha'éi divúho reínte. Ko'ã mba'e oñekumplíta. Mba'éichapa reñeñandúta nderekyhyjevéi vove umi animálgui ha ha'ekuéra ndokyhyjevéi vove ndehegui? Ñaha'arõvo oñekumpli ko'ã promésa porãite, mba'épa jajapokuaa jaikóma hag̃ua py'aguapýpe? Primero, ñañeha'ãvo jaiko py'aguapýpe ñande ermáno ha ermanakuérandi, ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe oñondivepa. Péa iñimportánte hína. Jesús he'i va'ekue Mateo 5:9-pe, Ovy'a umi oñeha'ãva oĩ hag̃ua py'aguapy. Peichagua persóna oipytyvõ avei umi ótrope oiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha upe ári jey, ojapo ikatúva guive ani hag̃ua opa pe py'aguapy. Ndépa peichagua persóna hína? Ndépa eñeha'ã eiko py'aguapýpe ermanokuérandi? Oĩ avei ótra kósa ikatúva jajapo ñaha'arõvo oñekumpli Isaías 65. Ko'ág̃ama voi ikatu hína ñapensa mba'éichapa ñaipytyvõta umi orresusitávape oiko hag̃ua py'aguapýpe. Eñeimahinamína restudiaha la Biblia peteĩ karaíndi. Ha'e ymave iviolentoiterei va'ekue ha upévare voi omanovaieterei. Mba'éichapa reipurúne la Biblia rehechauka hag̃ua chupe oñeha'ãva'erãha oiko py'aguapýpe? Máva ehémplopa reipurúta rembo'e hag̃ua chupe? Ha mba'éichapa reexplikáta chupe umi profesía oĩva Isaías 11, 6 al 9-pe ha Isaías 65, 25-pe? Amokyre'ỹse enterovetéape pepensa hag̃ua mba'éichapa ko'ã promésa oñekumpli kuri umi judío tiémpope. Mba'éichapa oñekumpli hína ko'ág̃a? Ha mba'éichapa oñekumplíta amo gotyove pe paraísope? Pevy'ákena, pórke jaikótama py'aguapýpe. Amo gotyove pe lóvo ha pe ovechara'y okarútama oñondive. Ko'ág̃a ñane ermáno James Mantz, oipytyvõva pe Comité de Redacción-pe, ojapóta pe diskúrso hérava Ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári nde'imo'ãvéima, che rasy hína. Jehová añoite ikatu omonguera umi mba'asy, ha opromete voi avave nde'imo'ãveimaha che rasy hína. Mba'érepa ñaimekuaa segúro Jehová okumplitaha upe promésa ha opaitétaha umi mba'asy? Jahechamína upéva Isaías capítulo 35, 5 ha 6-pe. Pehekamína chendive ko téxto he'íva. Ko'ápe Jehová opromete omonguerátaha pe puévlo de Israélpe. Ha ko promésa oñekumpli'imíma kuri, ojapo 2500 áño rupima, ha katuete ome'ẽta ñandéve esperánsa. Isaías capítulo 35, versículo 5 ha 6-pe he'i. Upe tiémpope umi siégope ojehesape'áta, Umi nohendúiva apysa ojeavríta. Upe tiémpope umi ndaikatúiva oguata porã odiparáta umi guasúicha, umi iñe'ẽngúva osapukáita vy'águi, pe desiértope osẽta yvu ha y osyrýta pe ñu perõre. Isaías oskrivi va'ekue ko profesía 125 áño pe ehérsito babilonio ohundi mboyve Jerusalén. Ha oñekumpli kuri Jehová oguenohẽrõ guare umi israelítape umi babilonio poguýgui áño 537-pe. Upérõ ha'ekuéra oho jey kuri hetãme. Upéicharõ, oñemonguera piko ra'e umi ndohecháiva, nohendúiva ha ndoguataporãiva upe tiémpope? Ñantende hag̃ua upéva ikatu ñapensa ko mba'ére. Jehová ome'ẽ jeýta ipuévlope la operde va'ekue. Péro umi setenta áño ha'ekuéra oĩrõ guare Babilóniape, Jehová ndokastigái va'ekue chupekuéra ko'ãichagua mba'asýpe. Por ehémplo ha'ekuéra ndaisiégoi ni naiñe'ẽngúi. Upévare, ha'ekuéra natekotevẽi kuri upe tiémpope oñemonguera chupekuéra ko'ã mba'égui. Upéicharõ, mba'e sentídopepa ha'ekuéra hasy? Ha'ekuéra ningo ha'ete la hasýva pórke ombyai pe iñamista Jehovándi. Por ehémplo ijapytepekuéra oĩ va'ekue umi apóstata. Péro Jehová ohechakuaa ha'ekuéra oñembyasyha ha oadoraseha jey chupe ha'e oipotahaichaite. Upévare ha'e omonguera chupekuéra operdonávo ipekadokuéra. Péicha ha'ekuéra oĩ porã jey hendive. Ja'e porãséramo g̃uarã, ha'ekuéra ha'ete okuera térã hesãi jeýva. Pórke ha'ekuéra ikatu kuri ohecha ha ohendu jey Jehovápe iñe'ẽrendúvo chupe ha avei oñe'ẽmemévo hese. Ha'ekuéra oguata porã jey Jehová rapére ha ikyre'ỹ jey ojapo hag̃ua Jehovápe ogustáva. Ha ko'ág̃a rupi, ñande jahecha avei mba'éichapa heta persóna ko múndo tuichakuére hesãi jey oikuaávo pe añetegua. Jehová ñanemonguera ñanepytyvõvo jajehekýi hag̃ua umi enseñánsa ha rrelihión japúgui. Upévare entéro ikatu ñaĩ py'aguapýpe ha upéicha amás día ñanekyre'ỹve jaservi hag̃ua Jehovápe. Ikatu ja'e avei ñande ñaaprendeha Jehovágui ha avei ñaneñe'ẽrenduha chupe. Péro oñekumplipáma piko péicha ko promésa Jehová ojapo va'ekue? Nahániri. Jaleemína la he'íva Isaías capítulo 33, versículo 24. Ha peñatende porãmína ko téxto he'íva opakuévo pe versíkulo. Péva ñanepytyvõta ñantende hag̃ua ke Jehová opromete ñandéve oipe'aitétaha umi mba'asy. Isaías capítulo 33, versículo 24-pe he'i. Ha ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári nde'imo'ãvéimai che rasy hína. Umi hénte oikóvape ko yvýpe oñeperdonátama umi mba'e vai ojapo va'ekue. Peẽpa pehechakuaa ke upépe ikatútama ñaneresãi pórke oñeperdonátama ñandéve umi ñane rembiapo vaikue. Ha upéva ñanepytyvõ hína ko'ág̃a ñaime porã hag̃ua Jehovándi. Péro avei ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaneresãi, pórke ñande ningo ñanderasy ñaneimperfékto rupínte. Upévare, pe múndo pyahúpe Jesús sakrifísio rupive jakueraitétama entéro umi mba'asýgui. Upépe oñekumplipaitétama la Jehová he'i va'ekue. Upérõ g̃uarã ni peteĩ nde'imo'ãvéimai che rasy hína, pórke ñaĩ porãtama Jehovándi ha avei ñaneresãita. Ko'ág̃a pehecha aja ko vidéo, pepensamíntena entéro umi vendisión ko'ág̃ama voi jarekóvare ha peñeimahinamíntena mba'eichaitépa javy'áta ág̃a amo gotyove ñaneresãi vove. Jehová ningo ñandegia porãiterei. Upévare ikatu ñañemoag̃ui hese ha ñaĩ porã henondépe. Umi enseñánsa japu okonfundipa umi héntepe ha ha'ete oikóva pytũmbýpe hikuái. Péro Jehová ñanderesape'a ha ñanenohẽ umi enseñánsa japu poguýgui. Ko'ág̃ama voi Jehová ñanepytyvõ ñaĩ porã hag̃ua henondépe. Ha upéva ohechauka ko'ẽrõitéma ha'e ñanepytyvõtaha ñande salu avei oĩ porã hag̃ua. Opapotaitéma opaichagua mba'asy. Eñeimahinamína káda día repu'ãha vy'ápe. Neresãi. Nembarete porã. Nderetia'e ha amás día reñeñandu porãve. Jehová opromete, Ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári nde'imo'ãvéima che rasy hína. Ajépa ñanekyre'ỹ ha javy'aite ñapensávo umi mba'e ñanera'arõvare, ha ñaĩ segúro ko'ã mba'e oikótaha. Mba'ére? Pórke ko'ág̃ama voi jahecha mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ñaĩ porã hag̃ua hendive. Ha upéi, pe vidéo peteĩ pártepe he'i kuri, Ko'ág̃ama voi Jehová ñanepytyvõ ñaĩ porã hag̃ua henondépe. Upéva ohechauka ko'ẽrõitéma ha'e ñanepytyvõtaha ñande salud avei oĩ porã hag̃ua. Avei pe vidéope jahechákuri Jehová ñandegia porãitereiha. Upéicha rupi, ikatu ñañemoag̃ui hese ha ñaĩ porã henondépe. Ajépa ningo javy'aite Jehová ñanembo'e porãiterei haguére. Avei jaagradese hag̃ua Jehovápe ikatu jajapo peteĩ mba'e, ñañembo'e chupe. Salmo capítulo 40 versículo 5 ohechauka mba'éichapa ikatu jaagradese Jehovápe ojapo haguére hetaite mba'e ñanderehehápe. Jahekamína upe téxto. Salmo 45. Ñandejára avave ndaikatúi oñekompara nderehe. Iporãitereíma umi ne rembiapokue ha umi mba'e reipotáva oréve g̃uarã. Jehová, hetaite mba'éma ningo rejapo. Ni añeha'ãvéramo ndaikatumo'ãi amombe'upa, pórke hetaiterei umíva. Ñande ñamomba'éramo umi mba'e Jehová ojapóva ñanderehehápe, upéva ñanemomýita avei ñamombe'use hag̃ua umi ótrope umi mba'e porãite Jehová ojapóva. Ha ni ñañeha'ãvéramo ndaikatumo'ãi ñamombe'upa pórke umíva hetaiterei. Ha umi persóna ohendúva umi notísia porã ikatúta oikuaa Jehovápe ha oñemoag̃ui hese, ha orekóta hendive peteĩ amista opa árare. Ko'ág̃a rupi, oĩ heta ñane ermáno hasýva, péro upéva ni michĩmi voi ndojokói chupekuéra omombe'u hag̃ua umi notísia porã. Ñande ningo javy'a Jehová promésare, pórke umíva katuete oñekumplíta. Pepensamína ko mba'ére, ñande jaikuaaháicha Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ndaipóri va'ekue voi mba'asy ikatu'ỹva omonguera. Ha múndo pyahúpe ha'e omongueráta enteroite persónape ko yvy ape ári, ha upérõ g̃uarã ñaneresãitama opa árare. Jaikuaaháicha, entéro umi oĩva pe aty guasúpe hasykatútaiti hína pe jehasa asy guasu aja. Péro ikatu ñanemandu'a peteĩ mba'e iñinteresánteva he'i va'ekue ñane puvlikasión. Oñehundi riremi ko múndo aña, ikatu hína Jesús oñepyrũ ojapo umi milágro ko múndo tuichakuére, ojapo haguéicha oĩrõ guare ko yvy ape ári. Ha upéva oikóramo, umi ohasáva pe jehasa asy guasu ikatútama hesãi ha ovy'áta omba'apóvo ko yvýre ojapo hag̃ua chugui peteĩ paraíso. Ha upéi ohasapa rire umi mil áño, hasypeve enterove ikatútama ñandeperfékto. Ko'ág̃ama voi javy'a ha jadisfruta umi vendisión jarresivívare, ha upéva ohechauka avei ág̃a múndo pyahúpe katuete avei oñekumplitaha umi mba'e Jehová oprometéva. Upérõ ningo javy'aitereítantema, pórke oñekumplipaitétama pe promésa he'íva, Avave nde'imo'ãvéimai, che rasy hína. Ko'ág̃a ermáno Jerry Losch, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe, ojapóta pe último diskúrso ko sériepegua. Javy'ákena pórke jaikótama py'aguapýpe. Ñandejára ohundíta pe ñemano. Ajépa ñanembovy'aite jaikuaávo ko'ẽrõitéma Jehová omoingove jeytaha umi omanova'ekuépe ha ohunditaha pe ñemano pára siémpre. Jahechamína oñondive ko promésa iporãitereíva. Upéva jatopáta Isaías 25-pe. Jahechamína la Jehová voi oskrivika va'ekue Isaías 25, 7 ha 8-pe. Ko montáñape ha'e oipe'áta pe téla okuvríva entéro umi tetãme, ha pe mánta ojepysóva entéro umi puévlo ári. Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e, ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã ha omokãta umi hénte resay. Iñinteresánte la he'íva Ñemañaha 15 septiembre de 2014, página 25-pe. Ndareíri la Biblia he'i pe pekádo ha ñemano ha'eteha peteĩ téla pohýi ojaho'íva entéro tetãnguérape. Ko téla pohýi ojaho'i ombopytupa hag̃uáicha yvypórape. Ha upeichaite ningo, omano jave peteĩ jahayhúva, ha'ete voi peteĩ mba'e pohýi ñandekuvríva ha ñandejaho'ipáva, ñanembopytupa hag̃uáicha voi. Péro, mba'ére ja'ekuaa Jehová omoingove jeytaha umi omanóvape? Pórke ha'e ojapóma voi kuri upéva omopu'ã jeýrõ guare ipuévlope. Ha'ete omoingove jeýva chupekuéra. Áño 537-pe, antes de Cristo, Jehová ha'ete voi omoingove jeýva ipuévlo Israélpe. Setenta áño haguépe, ha'e oipe'a ipuévlope Babilonia poguýgui. Upéicha oadora jey hikuái Jehovápe hetãme ha'e oipotahaichaite. Áño 1919-pe, Jehová ha'ete omoingove jeýva avei ipuévlope, oguenohẽva chupekuéra Babilonia Guasu poguýgui. Ha'e omombarete ipuévlope oservi jey hag̃ua chupe. Isaías capítulo 26, versículo 19 he'i voi, Umi che puévlo apytégui omanova'ekue oikove jeýta. Umi te'õngue che mba'éva opu'ã jeýta. Peẽ peiméva pe yvýpe, pepáykena ha pesapukái vy'ápe. Pórke nde ysapy ojoguáta pe ysapy ho'ávape pyharevete, pe yvy ontregáta umi omanóvape ikatu hag̃uáicha oikove jey. Araka'épa Ñandejára puévlo oĩ ra'e Babilonia Guasu poguýpe? Upéva oiko kuri áño cien rire, áño 1919 peve. Upe áñope, oñembyaty jey umi unhídope oadora hag̃ua Ñandejárape peteĩ kongregasión ipotĩvape. Jehová puévlo ohasa kuri peteĩ tiémpo de pruéva ha limpiésa áño 1914 guive. Upe áñope oñepyrũ ogoverna yvágape Ñandejára Rréino. Upéi, áño 1919-pe, Jesús onombra pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúva, ome'ẽ hag̃ua Jehová puévlope hi'upy hi'oraitépe. Upe guive, Ñandejára siervokuéra oĩ porã jeýma henondépe, ha'ete ku oñemoingove jeýva chupekuéra. Ha'ekuéra ojelivera pe rrelihión fálsagui, térã ojeiete Babilonia Guasu poguýgui. Ajépa javy'aite, pórke heta ojehasa asy rire ko'ág̃a ikatu jaservi porã Jehovápe. Avei, he'iháicha la Biblia, Ñandejára puévlo ohecha mba'éichapa umi iñarandúva omimbi. Ha heta oĩ omopotĩva hekove oho hag̃ua pe tape ipotĩvare. Ñande javy'aiterei ikatu haguére ko'ág̃a jaservi Jehovápe ha'e oipotaháicha ha jaiko py'aguapýpe. Péro avei jahecháta oñekumpli vove la he'íva Isaías 25, 8, Ñandejára oprometehápe pe ñemano oñehundietétaha. Si, Ñandejára ohundíta pe ñemano pára siémpre. Ajépa ñanembopy'aguapyete ko promésa! Ñande apytépe oiméne oĩ operdéva iñamígo térã ihénte algún mba'asy káusare, pe covid 19 káusare, térã algún aksidénte o desástre naturálpe. Péro Ñandejára opromete ndaiporimo'ãvéimaha omanóva. Upéva he'ise oĩtaha oñemoingove jeýva ha umi mitã onaseramóva jepe pe múndo pyahúpe ndaitujamo'ãi, naig̃uaig̃uimo'ãi, ni nomanomo'ãi. Lívro de Apocalipsis, capítulo 21 ha iversíkulo 4 orreforsa la he'íva ko profesía oĩva Isaíaspe. Apocalipsis he'i porã ndaiporimo'ãvéima omanóva. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo, ha upekuévo epensa mba'éichapa Jehová ohechaukáma ñanderayhuha ha mba'éichapa ojapóta upéva amo gotyove. Jehová okumpli la opromete va'ekue umi israelita oho jeývape hetãme. Ha'e omopu'ã jey kuri upe puévlo oñehundi va'ekuépe. Ha'ete omoingove jeýva chupekuéra. Áño 1919-pe, Jehová ojapo jey la mísma kósa. Ha'e onohẽ ipuévlope pe rrelihión fálsa poguýgui. Ha omomýi chupekuéra opredika hag̃ua. Jehová omopu'ã haguéicha ipuévlope, omopu'ã jeýta umi omano va'ekuépe. Ñandejára ohundíta pe ñemano pára siémpre. Eñeimahinamína reiko pukuve vove umi yvyramátagui jepe. Pe múndo pyahúpe ndaiporimo'ãvéima omanóva. Ajépa ñamomba'ete umi mba'e porã Jehová ome'ẽva ñandéve. Isaías 2:2 oprofetisa va'ekue Jehová orekotaha peteĩ puévlo oadoráva chupe ha'e oipotaháicha. Ha'e omopu'ã va'ekue ipuévlope upearã. Ajépa javy'aite ñande ñaime haguére umíva apytépe. Ha javy'avétantema jahechávo ñane hénte ha ñane amigokuéra omano va'ekue opu'ã jeývo. Jaagradeseterei Jehovápe ko esperánsa porãitére. Primera Tesalonicenses capítulo 4 versículo 13 he'i, Avei ermanokuéra, roipota pentende mba'épa oha'arõ umi omanova'ekuépe. Ani hag̃ua peñembyasy ojapoháicha umi ndorekóiva esperánsa. Ajépa ko esperánsa omombarete ñande jerovia ha ñanembopy'aguasuve. Oĩ heta hénte okyhyjéva omanórõ g̃uarã. Ha Satanás ikatu oiporu upéva ñanemoñuhã hag̃ua ñandéve. Umi oĩva Satanás poguýpe otraisionánte iñamígope ha ojapo la oĩ vaíva oñeamenasáramo chupekuéra ojejukataha. Péro ñande ndaha'eiete upéicha, Satanás nosẽi ijidéape. Ñande jaikuaa porã ñane kontrário ñandejukáramo, Jehová ñanemoingove jeytaha. Ñande ñaime segúro ndaiporiha mba'eve, ni avave ikatúva ñanemomombyry Jehovágui. Ajépa iñaranduete Jehová ome'ẽvo ñandéve pe esperánsa de la rresurreksión. Upéicha rupi Satanás ndaikatúi oipuru ko ñuhã ñane kóntrape, pórke ndajakyhyjéi ñamanórõ g̃uarã, síno upépe ae katu ñandepy'aguasuvétantema jasegi hag̃ua ñandefiél Jehovápe. Nemandu'ákena, ñamanóramo, upéva sapy'aitemínte, péro Jehová ñanemoingove jeývo, upépe jaikótama pára siémpre. Ko série de diskúrsope jahecha mba'éichapa Jehová okumpli ipromesakuéra ymave, mba'éichapa okumpli ipromésa ko'ág̃a ha mba'éichapa okumplíta ipromésa amo gotyove. Jahecha haguéicha, Jehová opromete jaikotaha py'aguapýpe, upéva he'ise, uno, jarekotaha la ñaikotevẽva ja'u va'erã ha ñañemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Dos, jarekóta ñande rogarã ha ñamba'apóta trankílo porã. Tres, ndaiporimo'ãvéima ivioléntova. Cuatro, entéronte ñaneresãita. Ha cinco, ndaiporimo'ãvéima omanóva. Jehová ningo Ñandejára, ha ñane mehór amígo, ha ha'e opromete jaikotaha py'aguapýpe pára siémpre. Grásia che ermanokuéra. Añetehápe ningo javy'aiterei jajepy'amongetávo umi mba'e Jehová ojapóvare ha ojapótavare ko'ẽrõite ñanderehehápe. Hetaiterei mba'e porã ningo ñanera'arõ ko'ẽrõite g̃uarã. Iñimportanteterei ningo jasegi jajapo opa mba'e Jehovápe ogustáva. Upévare ko'ág̃a japurahéita pe purahéi número 35, hérava Ñamotenonde umi mba'e iñimportantevéva. Purahéi 35. Hetaiterei persónango ohecha hína ko prográma ha rovy'a nde reĩ haguére ijapytepekuéra. Ásiape, peteĩ estudiánte de la Biblia hasykatúva hérava Joyce oagradese ikatu haguére jahecha ko aty guasu Internet rupive. Ha'e he'i voi, Aagradeseterei Jehovápe ikatu haguére ahecha umi aty guasu ohechaháicha avei che ermanokuéra oĩva ko múndo tuichakuére. Upéva mediánte ningo ni peteĩ diskúrso ndajavýi. Oiméne nde peichaite avei reñeñandu. Grásiamante peme'ẽ haguére pene kontrivusión, taha'e pe páhina donate punto jw punto org rupive térã ótro hendáicha. Umía rupive ojejapo hína ko aty guasu. Ko'ã ára paha ijetu'uetévape ñambyasýramo jepe, oĩ heta família ndojoayhúiva Jehová oipota haguéicha. Péro ñande jasegíramo umi konsého oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, jaikóta py'aguapýpe. Katuete pendegustaitereíta umi diskúrso ha videokuéra iporãitereíva jahechátava ko'ág̃a. Ermáno Joel Delinger oipytyvõva pe Comité de Servísiope ojapóta pe diskúrso hérava Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe? Pejoayhu ha pejorrespeta. Igústo peteĩ família oikóramo py'aguapýpe. La Biblia he'i voi Provérbiospe, Ikuentave ja'u pan atã oĩháme py'aguapy, jaiko rangue peteĩ óga oĩháme hetaiterei tembi'u, péro jaiko vaipa. Péro mba'épa he'ise jaiko py'aguapýpe? Oĩ he'íva ndoroikóima guive rojodiskutipa jatrankilopáma. Péro ovaléma piko upéva? Ñamoĩ chupe mokõi país oñorairõva he'i ndojoatakamo'ãveimaha. He'isépa upéva upe guive ha'ekuéra oñoamigoitémaha ha ojoayhuha? No. Jaiko hag̃ua py'aguapýpe jajapoveva'erã ótra kósa. Ha upéicha avei ñande rogapýpe. Ñande Ru yvagapegua oikuaa porã la jaiko py'aguapýpe nde'iseiha ndajaikovaimo'ãinteva ñande rogapýpe, síno he'ise pe família iñunído ha ovy'ava'erãha oñondive. Péro sera la ikatu umi família oiko ko'ág̃a rupi py'aguapýpe? Ndaipóriramo jepe ni peteĩ família perfékta, ja'ekuaa ikatuha jaiko py'aguapýpe. Ndaha'éi péicha péichante, jahejava'erã umi kostúmbre vai ñanemomombyrýva ojuehegui ha jajapo umi mba'e porã ñanemoag̃uítava. Péicha ñasẽ porãta. Ko série de diskúrsope jahecháta mba'éichapa la Biblia ogia umi famíliape ha oipytyvõ chupekuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe ha oho hag̃ua tape porãre. Ko'ã diskúrso oipytyvõta espesiálmente umi túape, ména, tembireko, sy, mitã ha mitãrusukuérape. Enterove osegíramo umi konsého, katuete ohóta tape porãre. Jahechamína primero tekotevẽha jajoayhu ha jajorrespeta. Iñimportántepa jajoayhu ha jajorrespeta oĩ hag̃ua py'aguapy ñande rogapýpe? Si iñimportánte. Péicha enterovéva oñeñandúta segúro porã ha ndodudamo'ãi ojevaloraha chupe. Avei pe família okonfiáta ojuehe, oñoamigoitéta ha oikóta py'aguapýpe. Péro ñarrekonose va'erã ko'ág̃a rupi ndaha'eiha la ifasilpáva upéva. Jahechamína ko vidéope mba'épa ikatu oiko. Irene. Jahechami. Ma'ẽna, iporãite piko. Sí, ñaneporãitereíntema ko'ápe. Kóva ko fóto chegustaiterei. Sí. Ma'ẽna umi mitã. Sí, ijukyetereíma hikuái. Emañamína ápe la ñande rova. Heta javy'a legalmente upérõ. Ay, che disculpa. Rolastimáiko? No, tranquila. Perdón, ndorohechaiete voi. Ani jepy'apy. Ko la última caja ma malicia. Péa piko pende foto de casamiento hína papá. Sí. Jahechamína. Emañamína kóa. Chulina. Emañamína mba'éichapa iporã Irene vestido. Nde katu. Jaína mba'éichapa osẽ porã hikuái ápe. Osẽ porãmbáta katu legalmente opa mba'e upérõ. Sí, tranquilopaite kuri. Sí, oikoite. Trankilopáipo. Aikuaa ijetu'uha ndéve che memby. Péro ne pasiénsiantena. Ikatu amoĩ upépe? Sí, emoĩ katu. Gracias. Mba'éiko oiko? Moõ oĩ che escritorio. Rokambiánte peteĩ ituichavévare. Chéro g̃uarã iprácticovéta péa. Ha'e he'i ndeipe'a hag̃ua aja. Ma, Max? Mba'e la ereséa? Mba'eve. Ani eñe'ẽ chéve péicha ne mitãkuña'i. Ehendúpa. Olivia. Ha upéi che rajy, ndegustáiko la nde escritorio. Ejúna ehecha. Eju. Ndegustáiko ne mba'erãite. Rohayhueterei che rajy. Ndaipóri ni peteĩ família he'ikuaáva naiprovlemaiha. Upévare, jahechamína mba'e konsého iporãvapa ome'ẽ ñandéve la Biblia. Jahekamína oñondivepa Romanos capítulo 12, versículo 10. Pehechaukákena pejoayhuha pende py'aite guive oñoermáno teéicha. Peẽ ningo púntape pehechauka va'erã pemomba'eha pende rapichápe. Mba'épa ñaaprende? Peteĩ famíliape káda uno ohechauka va'erã ohayhu ha orrespetaha umi ótrope. Ápe he'i púntape ñamomba'e va'erãha ótrope. Upearã jahechamína cuatro kósa ñanepytyvõtava ha tekotevẽva jajepokuaa jajapo. Primer púnto, ja'e meme ojupe jajoayhuha. Ja'éramo upéva ojupe sinceramente, ha'etéta ku kuarahy vevýi asy ojopérõ hína umi plántare, katuete enterove pe famíliape ovy'áta. Penemandu'ápa pe vidéore? Upépe jahecha kuri Olivia omomba'etereiha la itúa rregálo, ha avei la he'i va'ekue chupe. Ha'e he'i kuri Olíviape, Rohayhueterei che rajy. Avei jahecha pe família oñemoñe'ẽmba voi omañávo umi fóto pe kasamiéntope guare. Ajépa iporãite upéa! Ñañeporandumína, ñañeha'ãpa hína ñane famíliape ja'e ojupe jajoayhuha? Ikatu oime ndaifasilpái ñandéve. Peteĩ karai omombe'u oñembopy'aguasu hague ha he'i hembirekópe rohayhu. Ha ha'e hasẽ pórke oñeemosiona, ha he'i chupe che rohayhu avei. Péro 25 áñope, kóa la primera ve reha chéve upéa. Aníke oiko ñanderehe upéva. Ja'ékena ojupe jajoayhuha. Ndaha'éiramo jepe la osẽmbareíva ñandéve, jajepokuaava'erã ja'e upéva ojupe. Ha katuete javy'avéta enterove. Péa hína pe primer púnto jajaposéa. Jahechami pe segundo púnto. Ñañatende mba'épa ja'e ha mba'éichapa ja'e, ha ñaneamávle. Ñanemandu'a pe vidéope Irene he'ihague imembykuñáme, Aikuaa ijetu'uha ndéve che memby, péro nepasiénsiantena. Ha'e iñamávle, oñatende la he'íva ha la he'ilája. Péro tardeve Olivia naiñamávlei. Siérto, oñeñandu vai kuri, péro naiporãiete la orreaksiona lája. Ha ñande kásope? Ko pandémia aja ningo entéronte jajepy'apyháre jaiko. Ha ikatu oime sapy'ánte nañaneamavlepái kuri ñane hentekuérandi. Péro upéa ja oikóma. Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a guive? Ñañembo'e Jehovápe ha jajerure chupe ñande púntape ñanemba'eporã hag̃ua. Pór ehémplo, jajesaluda porãkena káda día. Ja'e por favór, grásia, ñañemotiémpo ñañemongeta porã hag̃ua oñondivepa ha inklusíve ñame'ẽ ojupe rregalíto. Péicha jahechaukáta ñanemba'eporãha. Jahechami pe púnto tres. Ensegída jajediskulpa ha avei ñaperdonakuaa. Pe vidéope jahecha kuri Susi ochokárõ guare Olíviare. Pya'e voi ha'e ojediskulpa hendive. Jajediskulpárõ jaikóta py'aguapýpe. Ñamoĩ chupe nde o che ñaofendeha algúnope ñañeme'ẽ'ỹre enkuénta, mba'épa jajapóta? Jajediskulpákena ensegída. Peteĩ sy hérava Marina he'i, Che ménandi roñeha'ã romoĩ ehémplo porã umi mitãme roperdonávo ore rapichápe. Ndoroikói orepochypa rei ha ajavýramo ajerure diskúlpa che membykuérape. Aipota ha'ekuéra avei ojepokuaa ojapo upéicha. Ajépa iporãite ko ehémplo! Jahechamína ko'ág̃a pe cuarto púnto. Entéro ñande rogapýpe oñandu va'erã ojerrespetaha chupe. Iñinteresánte la he'i va'ekue peteĩ rrevísta Despertad! Upépe he'i, Káda persóna oñandu va'erã ojerrespetaha chupe. Mba'épa he'ise upéa? Ñande ñapensáramo jepe japororrespetaha, káda uno iporã ñañeporandu, Oñandúpa che hentekuéra arrespetaha hína chupekuéra? Oĩpa ótra kósa ikatúva ajapo oñandu hag̃ua hikuái arrespeta ha ahayhuha chupekuéra? Káda uno ñakumplíramo la Jehová ojeruréva ñandehegui ha ñañeha'ã jajapo umi cuatro púnto jahecha va'ekue, jahechaukáta jarrespetaha Jehovápe ha ñande rogayguakuérape. Ñanemandu'ami jeýna Olivia ha isýre. Ha jahechami mba'éichapa ojoayhu ha ojorrespeta rupi oikóma hikuái py'aguapýpe. Ndéko ndereikuaáinte kuri. Ndaha'éi nde kúlpa. Ha'éko ohayhúnte pe eskritório pórke papa orregala chupe upéva omano mboyve kuri. Ikatúiko chéve aipytyvõ. Romanos 12:10 Peẽ ningo púntape pehechauka va'erã pemomba'eha pende rapichápe. Olivia. Ápe agueru ndéve ne senag̃ua. Gracias. Che disculpána che memby, arreconoce tuicha ajavy hague. Ha antende mba'éichapa reñeñandu aipe'a haguére upégui nde escritorio. Tranquilo, ndereikuaáinteko kuri. Justo teko papa ojapo kuri upéva che g̃uarãite. Aikuaángo Max ko'ág̃a ha'eha che túa anga, péro aipotánteko oporandu raẽ kuri chéve. Péro ha'éngo ndojapói mba'eve. Che la aipe'áva kuri upégui. Chéko amoĩ upéva de sorprésa Máxpe g̃uarã omba'apo hag̃ua trankílo upépe. Upéicharõ ndaha'éi omolestáva ra'e chupe la eskritório. No. Che aimo'ã napeneimportáinte ra'e la che añandúva. Chéve g̃uarã ningo che memby la nde reñandúva siémpre iñimportánte. Iporãite la oikóva upéi. Pe família oĩ jeýma unído ha vy'ápe. Jahecha mba'éichapa Irene ojapo la he'íva Romanos 12:10. Ha ha'e raẽvete púntape voi oho oñe'ẽ imembykuñándi. Ha Olivia oñeñandu vaíramo jepe ohechauka avei orrespetaha isýpe ohendu porãvo chupe. Ha upéicha rupi oiko porã jeýma hikuái oñondive. Irene oaprovecha avei pe oportunida oasegura hag̃ua imembýpe, chupe g̃uarã siémpre iñimportantetaha la ha'e oñandúva. Ha opokoiterei ñanderehe ajépa jahechávo mba'éichapa oñoañuã hikuái. Ñande avei, púntape ñañeha'ãrõ jajapo la Biblia he'íva, jaikóta py'aguapýpe ñande rogapýpe. Upévare jasegíkena jahechauka ñane famíliape jajoayhu ha jajorrespetaha taha'e umi mba'e ja'éva térã jajapóvape. Ko'ág̃a, ermáno Robert Luccioni, oipytyvõva pe Comité de Publicaciónpe, ojapóta pe sigiénte diskúrso ko seriepegua hérava Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe, peñemongetákena oñondive. Pe ótro diskúrso ñahendu va'ekuépe angete, jahechákuri umi família ikatuha oiko py'aguapýpe. Péro ñañeha'ãmante va'erã. Upévare jahechamína ótra kósa ikatúva ojapo umi ifamiliakuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe. Mba'épa la ojapo va'erã hikuái? Káda uno oĩva pe famíliape isinséro va'erã ha ojepokuaa oñemongeta oñondive. Upéicha oikóta py'aguapýpe. Péro mba'ére ikatu ja'e upéva oipytyvõtaha umi famíliape? Vuéno, pórke py'ỹi oñemongetáramo hikuái oĩta unído hikuái. Péicha voi rehe oikuaáta hikuái mba'e provlémapa ohasa káda uno ha osolusionáta umi oikovaipa mboyve hikuái. Péro ifásilpa upéva? En rrealida heta vése ijetu'u katu, pórke jareko ñande traváho, eskuéla, rreunión, predikasión ha hetaiterei rresponsavilida. Upévare sapy'ánte nañanetiempovémei ni ñañemongeta hag̃ua. Oikópa avei upéva nderehe? Vuéno, jahechamína oñondive peteĩ vidéo, ha upépe jahecháta mba'e provlémapa oreko hína peteĩ família. Ha upéi José. Si, che disculpa, tarde'íma ag̃uahẽ kuehe reunionhápe. Eh, nag̃uahẽvéima kuri hora ajapo hag̃ua che asignación. Rojeatrasa'imínteko kuri. Ale, pejapura! Tárdema! Perdón, rog̃uahẽma. Sí, tranquilopa hína ne familia. Eh, entéro entéro ñeha'ã rojadapta hína. Peẽ ndapehechái che lénte? Ndapehechái? Bueno, sapy'ánte ko ijetu'u lénto, péro chéve g̃uarãngo péichante voi la familia aja. Ndéiko péicha che kállepe? Oĩma, gracias rentende haguére. Oĩma. Dale, tranquilo. Jajotopáta. Epillápa mba'e provlémapa oreko hína kuri kóa ko família. Ha'ekuéra tódo el tiémpo oreko selulár hováre, ha upévare ni naitiémpoi oñemongeta hag̃ua. Hi'arive oreko heta téma oanalisa va'erã hikuái en família. Por ehémplo pe puntualida ha pe mitãkuña ao. Ha ehechápa mba'éichapa pe vidéope ojekuaa káda uno omaña la iselulárre ha ni naitiémpoi oñemongeta hag̃ua. Isimpatikolénto, péro en rrealida oiko upéva heta vése. Ha péa ñanembo'e jaipuru porã va'erãha pe teknolohía, pono upéva ho'upa la ñane tiémpo ha ndaikatuvéi ñañemongeta oñondive. Entónse, mba'épa oipytyvõkuaa umi famíliape ikatu hag̃uáicha oñemongeta porã hikuái? Jahechamína mba'épa ñaaprende pe ótro téxto ñaanalisátavagui ko sériepe. Ehekamína nde Bíbliape Efesios capítulo 5, versículo 15 ha 16. Efesios 5, 15 ha 16. Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, síno umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Jahechamína mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ko téxto he'íva de dos fórma. Primero, jaaparta la ñane tiémpo ikatu hag̃uáicha ñañemongeta porã oñondive. Pe versíkulo 16-pe oĩ peteĩ konsého oikoitéva he'íva, Peipuru porãke pene tiémpo. Upéva he'ise hína heta vése tekotevẽtaha ñamboyke algúna kósa ndaha'éiva la iñimportánte guasúva ikatu hag̃uáicha jareko tiémpo ñañemongeta hag̃ua. Ha mba'éicha ikatu jajapo upéva ñane famíliape? Por ehémplo, ikatu ñaprograma voi káda día mba'e moméntopa jahasáta tiémpo oñondive en família. Ha a lo mehór ikatu voi upéicha jave ñamboguepaite ñande selulár umía ani hag̃ua mba'eve ñaneinterrumpi ñañemongeta jave. Ikatu por ehémplo ñasena vove térã ótro moménto del día. Peteĩ ermáno hérava Aarón he'i, Ore rojepokuaa rosena oñondive. Ha upéicha jave siémpre ikatu roñemongeta porã ha romombe'u ojupe opa mba'e. Ha avei orete roñenkarga rogueraha ha rogueru ore familiakuérape eskuélagui. Pórke upéichapy ikatu roñemongeta hendivekuéra tapére. Che rembirekóndi ikatu rosẽ jepi roguata, ha upéicha ikatu romombe'upaite ojupe la ropensáva. Mba'épa ñaaprende? Ha'ekuéra oipuru porã la itiémpo. Ha ikatu hag̃uáicha ojapo hikuái upéva, ha'ekuéra oguereko voi peteĩ prográma. Osino ndaikatumo'ãi. Upévare, epensamína nde famíliare, perekópa peẽ peteĩ prográma peichagua? Por ehémplo, pekaru hag̃ua mba'e oñondive? Oiméramo nahániri, pejapókena peteĩ. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa ñanepytyvõta avei kóa ko téxto. Por ehémplo, oñepresentávo umi provléma, ko téxto ñanepytyvõta jaikuaa hag̃ua mba'e moméntopa ñasolusionakuaa. Jahecháma haguéicha, pe versíkulo 15-pe he'i kuri ñandéve jaiko va'erãha umi iñarandúvaicha. Ha upéva he'ise ñapensa porã va'erãha la jajapótavare, por ehémplo umi mba'e ja'étava ha mba'éichapa ñarreaksionáta oiko jave álgo. Ha mba'éicha ñanepytyvõ he'íva ko téxto? Buéno, peteĩ persóna iñarandúva opilláta mba'e moméntopepa opyta porãve oñe'ẽ hag̃ua peteĩ provlémare, pono ombyaive la kavaraity. Por ehémplo, peteĩ persóna oiméramo orrenegaiterei hína, reiete jaháta ñañemongeta hendie ñasolusiona hag̃ua álgo. Ikuentave ñaha'arõnte oñetrankilisa. Peteĩ ermáno he'i, Heta vése roha'arõnte va'erã roñetrankilisa raẽ roñe'ẽ hag̃ua. Por ehémplo, oñepresentávo peteĩ provléma, roñembo'e raẽ roke mboyve ha al día sigiénte ae roñe'ẽ hese. Oikoite la ojapóva hikuái. Peteĩ persóna iñarandúva ohendukuaa avei. He'iháicha Santiago 1:19-pe, ñaime va'erã preparádo ñahendu hag̃ua, péro ndajajapurái va'erã ñañe'ẽ ni ñandepochy hag̃ua. Upévare jajerurékena Jehovápe tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñaime trankílo ha ñaneumílde hag̃ua. Iñinteresanteterei la he'íva peteĩ ermána. Che provléma jave, primeroite voi añembo'e Jehovápe ha ajerure chupe tachepytyvõ ani hag̃ua ajedesespera. Upéi añemongeta upe che héntendi ore añoháme. Añeha'ã antende chupe ha roñeha'ãmbaite rosolusiona pe provléma. Aje oikoite la ojapóva avei. Ñanearandúramo, ñapensa porãta avei mba'épa ja'éta ñane héntepe ñañemongetávo hendive. Por ehémplo, ndajahamo'ãi jaataka voi chupe ha'e okambia va'erãha álgo, síno oñondie ikatuha ñañopytyvõ. Iñimportánte avei jaasegura chupekuéra jahayhuetereiha káda únope, ha ñantendeha mba'éichapa opensa hikuái ha mba'éichapa oñeñandu. Upéicha ifasilvéta ñañontende hag̃ua ha mbeguekatúpe ñamehora jahávo oñondive. Ajépa ideprovechoite ko konsého bíblico ha ñanepytyvõ ñañemongeta porã hag̃ua ñane familiakuérandi. Penemandu'ápa umi mokõi mba'e ñaanalisa va'ekue? Primero, jaipuru porã la ñane tiémpo. Ha segundo, jaiko umi iñarandúvaicha. Jahupyty hag̃ua ko'ã mba'e heta ñañeha'ã va'erã, péro ovale la péna, pórke upéicha ikatúta jaiko py'aguapýpe ñande rogayguándi. Jasegimína jahecha pe vidéo aje'i guare ha ñañatende porã ikatu hag̃uáicha jahechakuaa mba'épa ñanepytyvõta ñañemongeta hag̃ua. Ndaikuaái. Nde mba'ére? Ñakambiámante va'erã, si o si. Mba'ére ñañe'ẽrõ umi mitãndi ha ñanesinséro porã hendivekuéra? Si, oikoitéta upéva. Bueno, entonces ko este día ñañe'ẽta peteĩ mba'e iñimportantetereívare. Pe comunicación. Mba'éicha ikatu ñañemongeta oñondive. Ha pe celular-re, especialmente la roñe'ẽse hína penendie. Peẽ napeñe'ẽi cherehe hína aja. Ndaikatúi pejapo rerehe upéva. Peẽ peje Por gua'únte. favor. O sea, chupekuéra la peje hína aja. Chéko ndajapói mba'eve ivaíva. Bueno, aikotevẽ che opáma. Ha ndéko reipuruetereínte avei nde celular. Sí, cierto. Tranquilo. Ñañe'ẽta niko upévare. Oĩmapa? Susi. Ikatúiko eleemi ñandéve Efesios 5, 15 ha 16? Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi tavývaicha, síno umi iñarandúvaicha, ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Mba'e peẽ pekalkula? Sera ke ñakumpli ko téxto he'íva jaipurúvo hína ñande selulár? Ndoro'éingo peẽ pejapoha hína álgo ivaíva pende selulárpe. Si, ndaha'éi upéva. Jaipuru porãnte arã ñane tiémpo umi mba'e iñimportántevape g̃uarã. Por ehémplo, ñañemongeta hag̃ua oñondive. Incluso ñañatende va'erã mba'éichapa ñañe'ẽ ojupe. Sí, cierto. Añeha'ãta aipuru menomie la che celular. Sí, che avei. Che avei. Oĩ porã. Ko'ág̃a ñaplanea mba'éicha jajapóta upéva. Hola. Ha upéi Olivia. Hola. Ñañe'ẽmante arã hendie la oñemonde lájare. Ikatu opyta nde kárgope. Añe'ẽta hendie. Aikuaángo ndegustaha, péro ndépa ere peteĩ kristiáno péicha ikatuha oñemonde? Sera ke péa ohechauka rerrespetaha Jehovápe ha neakãguapyha? Aikuaa redesidi porãtaha che memby. Oĩ porã. Nde, Gaby, ikatúta ropytyvõ? Sí, claro. Ya que la ñaimemba hína ko'ápe, ajerureséngo hína peẽme peteĩ favor ikatúramo. Aikuaángo káda uno ñapensaha diferénte pe puntualidáre, péro aikotevẽ penderehe akumpli porã hag̃ua che rresponsavilida kongregasiónpe. Oĩ porã. Oĩma. Sí, tranquilo. Oĩma. Gracias. Kóva ko sériepe ñaanalisáta cuatro konsého bíblico oipytyvõva umi famíliape oiko hag̃ua py'aguapýpe. Ermáno Delinger oanalisáma kuri pe primero, Romanos 12:10. Ha kóva ko diskúrsope katu ñaanalisa Efesios capítulo 5, versículo 15 ha 16. Ha ehechápa mba'éichapa ko konsého bíblico oipytyvõ kuri pe famíliape? Ha'ekuéra ohechakuaa ndoipuruporãi hague oikóvo la itiémpo, ha upévare okambia. Mba'e ojapo hikuái? Ha'ekuéra ohecha en família umi límite tekotevẽva omoĩ, ha orrespeta hikuái umíva. Ha jahecha avei kuri mba'éichapa pe ermáno ha pe ermána ohechauka iñaranduha hikuái, pórke ha'ekuéra opensa porã mba'e moméntopepa opyta porãta oñe'ẽ hag̃ua umi provlémare. Por ehémplo pe teknolohía, oñemonde lája pe mitãkuña ha pe puntualida. Upévare káda uno ikatu ñapensa, Ikatúpa oipytyvõ che famíliape avei ko konsého romehora hag̃ua? Ikatu voi peñeha'ãmbaite ha peanalisa ko téxto pene adorasión en famíliape. Hetámante ñañeha'ã va'erã ikatu hag̃uáicha ñañemongeta porã ñane familiakuérandi. Péro ovale la péna. Mba'ére? Pórke jajepokuaárõ voi ñañemongeta káda día. Amo gotyo oñepresentáramo ñandéve umi provléma, ifasilvéta ñasolusiona hag̃ua. Upévare, ejedesidíkena káda día eñeha'ãtaha eñemongeta porã nde rogayguándi. Mba'épa rehupytýta rejapóramo upéva? Ikatu eime segúro eikotaha py'aguapýpe ne familiakuérandi. Jajapysaka porãmína ko'ág̃a ermáno David Splane rehe, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe. Ha'e oanalisáta ñanendive pe diskúrso hérava, Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe? Peñopytyvõkena. Jehová ningo oipota umi matrimónio omba'apo oñondive ha oñopytyvõ. Ha upévare voi Jesús he'i va'ekue la jatopáva Mateo capítulo 19, versículo 6-pe. Ame'ẽta peẽme tiémpo pehekami hag̃ua ko téxto. Mateo capítulo 19 ha jaleéta versículo 6. Ko'ápe ko téxtope Jesús osita va'ekue la he'íva Génesis 2:24. Ha'e he'i va'ekue umi omendávare, Upéicha rupi ha'ekuéra ndaha'evéima mokõi, síno peteĩntema. Ha ñanemandu'akuaa Jehová voi he'i hague upéa pe hardín de Edénpe. Péro ko'ág̃a Jesús he'ive álgo noñemensionáiva Génesispe. Ha'e he'i, Upévare ani avave osepara ojuehegui Ñandejára ombojoaju va'ekue. Ha emañáramo upe nótape, upépe he'i, Omoĩ va'ekue peteĩ júgo guýpe. Ha mokõi animál oñemoĩva peteĩ júgo guýpe omba'apóramo oñondive, katuete imbareteve ótrota hikuái ha ohupytýta hetaiteve mba'e. Ha upeichaite avei oikóta ñande ñañopytyvõmbáramo ñande rogapýpe. Entonces, mba'e ñaaprende? Hetaiterei mba'e porã ningo pehupytýta pemba'apóramo oñondive. Upéicharõ katuete oĩta py'aguapy la pende rógape ha pene ehemplokuéra tuicha avei oipytyvõta umi mitãme. Pemba'apóramo oñondive, ha'ekuéra oaprendéta mba'éichapa peteĩ ermáno otratava'erã hembirekópe ha ifamiliakuérape, ha avei mba'éichapa peteĩ ermána oapojava'erã iménape. Péro mba'épa oikóta peteĩ matrimónio nomba'apoporãiramo oñondive ha mantérei oñokontreáramo? Jahechamína upearã peteĩ vidéo. Pe ermána jahechátava ko vidéope hetaiterei áñore omongakuaa ha'eño umi mokõi imembýpe, ha legálmente ojapo porãiterei kuri upéa. Péro upéi ha'e omenda jey peteĩ ermáno ikalidaitereívare, ha ko'ág̃a pe ermánoma omoakã pe ogapy. Jahechamína mba'éichapa pe ermána ojadapta pe situasión pyahúre. Ange pyhare ñande estudio de familia oikoite. Aje? Sí. Ko ñembo'e romog̃uahẽ ndéve nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Amén. Ko semánape upéicharõ jaleéta. Capítulo 5. Sí. Pe semana pasada Gaby olee kuri, así es que ko semánape. Susípe otoka hína. Eh, sí. Susípe otoka. Upéicharõ, la ápe ñanembo'eséva hína. Eha'arõmi. Chéverõ g̃uarã oikovéta peteĩ ilustrasión. Eh, bueno. Ha'ete peteĩ guyra'i. Entonces, hesakã porãma ndéve Olivia la reporandu'akue? Sí, ja. Bueno, legalmente Max, amalisia ijavy'imi hína. Osẽkuri peteĩ entendimiento pyahu upéa rehegua. Gracias. Oikoiténgo kuri. Aja. Bueno, legalmente. Olis. Ñañe'ẽvéta upévare upéi. Bueno. Pe ermána ningo ndojapói upéva ñañágui. Péro ñapensamíntena, mba'épa opensáta la imembykuña ohechávo la iñehémplo? Térã pe imembykaria'y pe ogapy ñemoakãre? Ha'ekuéra ningo heta tiémpore oĩ kuri peteĩ tua'ỹre, péro ko'ág̃a orekóma hikuái peteĩ, upévare ikatútama ohecha hikuái mba'éichapa omba'apo va'erã oñondive peteĩ matrimónio. Ha ág̃a ha'ekuéra omenda vove, osẽ porãta avei hikuái. Ag̃amie jahecháta mba'éichapa pe ermáno omaneha ko situasión. Ha ñande kuimba'ekuéra ñañatende porã va'erã upévare, pórke upéva oikosemi jepi. Peteĩ família ningo katuete ovy'avéta pe túa, pe sy ha umi mitã omba'apóramo oñondive. Pe túa hína la omyakãva, ha ha'e ojasegura va'erã káda uno umi oĩva ifamíliape oikuaaha mba'e métapa oreko hikuái ha mba'éichapa ikatu ohupyty upéva. Ha otoka jave peẽme pejapo limpiésa salónpe térã umi lugár ojejapohápe asambléa, ani peheja umi mitãme pende rógape, ha'ekuéra ikatu avei oipytyvõ. Peraha chupekuéra penendie ha tohecha hikuái mba'eichaitépa javy'a jaservi jave ótrope. Peheja chupekuéra tapenepytyvõ. Ha oje'éramo peẽme pemopotĩ hag̃ua umi váño, ani pejeplagea. Upéva ombo'éta pene familiakuérape ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e oñeasignáva chupekuéra. Ndajaikói va'erã jaiporavo mba'épa jajapóta térã mba'épa ndajajapomo'ãi. Ndovaléi ningo jajekreeterei ni jaiko ñañembo'elikádo. Ha upéva ningo hústamente ñanembo'e la he'íva ko Filipenses capítulo 2, versículo 3 ha 4-pe. Jahekamína upéva chendive. Che arekóma, ha nde? Filipenses capítulo 2, versículo 3 ha 4. Ñapensamína mba'éichapa ikatu kóa oipytyvõ ñane famíliape. Ápe he'i, Ani pejapo mba'eve peikovaiségui ni peñembotuichaségui. Upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ha ani pejepy'apy umi mba'e peẽme okonvenívarente, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Oĩ jave peteĩ traváho, oĩmante va'erã ojapóva. Térã jajekreetereíma hína ha oĩ umi traváho ñande ndajajaposéiva. Por ehémplo, ikatu pejapo mantenimiénto pe Salónpe. Ha pene familiakuéra tuichave ove katu ikatu voi oipytyvõ pe Salón de Asambléape. Ovy'aitereítango hikuái, pórke omba'apo aja upépe ikatúta otopa hikuái heta iñamigorã. Ha iporãveha katu, ág̃a ha'ekuéra oho vove ñane asambleakuérape, orekótama hetaiteve la ikonosidokuéra ha ojotopáta upépe umi iñamigokuérandi, umi ermáno ha'ekuéra omba'apo haguéndi. Péro mba'épa ja'ekuaa umi traváho hogapypeguáre? Oĩ umi túa opensáva umi mitã natekotevẽiha ojapo umía, pórke hetaitereíma voi itaréa hikuái eskuélape. Péro iporãitereíta ningo avei chupekuéra oaprendéramo hikuái umi tembiapo ogapypegua. Iporãitereíta ningo ojepokuaáramo ojapo hikuái upéa. Upéva ningo oipytyvõta chupekuéra oñandu hag̃ua ideprovéchoha hikuái pe ogapýpe ha oĩha ojeroviáva hesekuéra. Ha upéva katuete omoñeñandu porãitereíta chupekuéra. Peteĩ túa hérava Stevengo he'i, Umi mitãme noñemomba'apóiramo ogapýpe, ojepokuaa vaíta hikuái ha tuicha rire opensáta hikuái ojeservipava'erãha chupekuéra. Mba'éichapa upéva operhudikáta upe mitãme? Vuéno, peteĩ mitã okakuaáramo péicha, ijetu'úta chupe oreko are hag̃ua peteĩ traváho. Ha operde mba'éramo la itraváho, heta mésere voi opytáta omba'apo'ỹre ha ijetu'úta chupe otopa hag̃ua ótro, pórke ikatu ou oñembo'elikádo ha oimo'ãta ha'e ndojapói arãha oimehaichagua traváho. Ha umi patrónpe ningo en generál omolestaiterei la ojerure jave álgo iñempleádope. La persóna osẽramo he'i, No, che ndajapomo'ãi upéva, upéva ndaha'éi che traváho. Ndogustaiete voi upéva chupekuéra. Upévare, pembo'ékena pene famíliape ojapo hag̃ua la oñemandáva guive chupekuéra. Ikatúma guive ojapo hikuái upéva. Péro mboy áño guivépa ikatu peñepyrũ pejokuái la pene famíliape? Umi expérto he'i umi mitã orekóva tres áño térã sa'ive jepe, ikatúmaha oñembo'e chupekuéra oipytyvõ hag̃ua ogapýpe. Por ehémplo ikatu ombyaty ihugetekuéra, omokã álgo oñehẽa térã omohenda ijao. Ha tuichave vove katu ikatúma otypei, ojohéi tembipuru térã oñekosina. Ha pe Betélpe por ehémplo oĩ hetaiterei mitãrusu okosinakuaaitereíva. Ha upéva ohechuka la ituakuéra ombo'e porãiterei hague chupekuéra imitã guive. Penemandu'ápa pe vidéo ohechukáva mba'éichapa Dani omohenda ha omopotĩ la ikoty? Vuéno, pe vidéo oipytyvõma hetaiterei mitãme, pórke ha'ekuéra ojoguase Dánipe. Ha ko'ág̃a, eikéramo la ikotypekuéra, etopátama potĩ asy. Ha oĩ jave provléma ñande rogapýpe, ani jaiko jaheka mávapa la ikúlpava. Síno ñande voi ñañeha'ã ñasolusiona upéa, trankílo porãnte. Pe sigiénte vidéope jahecháta peteĩ ehémplo porãiterei mba'éichapa jajapo va'erã upéa. Hola. Ápe aru nde cocido. Oĩta. Qué calidad. Bueno, che amor, chéverõ g̃uarã ñande oñondie ha'e peteĩ equipo, aja? Sí, cierto. Aleérõ guare ko texto apensa ñanderehe. Ha'ekuéra ndaha'evéima mokõi, sino peteĩntema. Anteve ningo ndepaite eñenkarga va'erã kuri umi mitãre, ha heta tiémpore. Ha ejapo porãiterei. Upévare emongakuaa neaño mokõi mitã iguapoitereíva Jehovápe g̃uarã. Péro ko'ág̃a aĩma che. Sí, cierto. Entonces sapy'ánte ha'ete nañaiméiva en el mismo equipo. Bueno, jajapo jave ñane estudio de familia-nte ko. Che rointerrumpi jepe aja, che disculpa. Hetaiterei áñorente kuri che ajapo péa che año. Aikuaángo nde rejapoiha a propósito. Ha legalmente embo'e porãiterei. Che gusta mba'éichapa epoko umi mitã korasõre. Péro ehejántena che tadirihi. Ha nde esegi chepytyvõ. Hálepa. Sí, oĩ porã. Gracias mante ne paciencia haguére. Gracias ndéve katu. Jaháta hese hína adelante. Como equipo. Mba'e ere jahekárõ oñondive mba'épa ikatu ñaanalisa ág̃a ótro estudio de familia-pe. Sí, oikoitéta. Ehechápa pe vidéope mba'éichapa ko matrimónio osolusiona porãite kuri pe provléma. Hikuái ndojodiskutíri, ndojoja'ói, ni ndosapukavaipái ojupe. Pe ermáno oñemoĩ hembireko lugárpe ha ontende ha'e heta tiémpore omongakuaa hague ha'eño la imembykuérape, ha ha'émante omoakã hague la hogapy. Pe ermána ojagarra porãnte avei la iména konsého. Ha ohechávo upéva, umi mitãme ifasilvéta orrespeta hag̃ua la ituangápe. Ha avei oaprendéta mba'éichapa peteĩ matrimónio ojotrata va'erã ha mba'éichapa omba'apo va'erã hikuái oñondive. Ha ñapensa rire ko'ã mba'ére, iporã va'erã ñañeporandu, Mba'épepa romba'apo porã hína ore la ore matrimóniope? Ha avei, mba'épepa ikatu romehora? Jehová ningo ovy'aiterei peteĩ famíliape oñembo'apopáramo oñondive ha oĩramo py'aguapy upépe. Pórke he'iháicha la Biblia, Jehová voi ome'ẽ hína py'aguapy. Ko'ág̃a, ermáno John Ekrann ojapóta ñandéve pe sigiénte diskúrso hérava, Mba'éichapa ikatu reiko py'aguapýpe nde rogapýpe? Peservíkena Jehovápe oñondive. Jehová ningo oipota peẽ pevy'a pende rogapýpe. Péro ha'e ndaha'éi he'ínteva ñandéve aipotaiténgo pejogueraha porã, síno ohechauka voi ñandéve mba'épa jajapo va'erã upearã. Ikatu ñañeimahina Jehová oipysoha peteĩ mápa ñane renondépe ha he'iha ñandéve, Ko'ã lugárpe peẽ peho va'erã, ha pehóramo ko'ã lugárpe katuetei pevy'áta. Ko série de diskúrsope jahecháma Jehová oipotaha jajoayhu ha jajorrespeta, ñañemongeta oñondive ha ñañopytyvõ. Ha pe último púnto ñaanalisátava ko diskúrsope ha'e hína, Jaservi Jehovápe oñondive. Jaadoráramo Jehovápe oñondive, la ñane família oĩta unído. Ha sapy'ánte, por más ke la ñane hénte ndaha'éi Testígo, lomímonte ikatu ñande ñamoĩ ñande párte jajogueraha porã hag̃ua. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ha upépe jahecháta mba'épa ikatu hína ijetu'u jajapo jave pe estúdio de família. Hola! Hola che amor. Ha upéi, epensáma mba'épa jaestudiáta ko semána? Areko unas cuantas ideas hína. Si? Mhm. Gracias nde lectura-re. Eh, jajapóna upéicharõ la porandu. Párrafo 13 ha 14 he'i, Mba'éichapa ikatu ñandepojera? Ikatu perresponde. Entonces, ko nóta oexplika porãiterei ñandéve mba'épa he'ise ko kualida. Ha upéva iñimportánte. Nañentende porãiramo mba'épa he'ise ko kualida, ijetu'úta jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo. Eh, ikatu elee ñandéve Gaby pe ótro párrafo, por favor? Gracias. Ha oĩ heta ehémplo ohechaukáva ñande avei ikatuha ñandepy'aguasu. Entonces, oĩpa ehémplo? Susi? Si. Exacto. Hetaiterei ehémplo porã jareko ikatuva'erã jasegi. Por ehémplo, ikatu jatopa umía la Bíbliape, oĩ heta ermáno ko'ag̃agua, ha ñande voi ikatu ñamoĩ la ehémplo. Upéva la iñimportánte aja. Jasegína. Ikaigueteíma la ñande estudio. Ay, sí. Chéko disfrutase legalmente la estudio de familia-gui, pero ha'eténteko chéve umi mba'e jaestudiáva. Ndaha'eiha la che aikotevẽva ko'ag̃aite. Sí. Ndaikuaáingo che umi mba'e jaestudiávapa la ha'ekuéra oikotevẽva hína ko'ag̃aite. Ha jaaveriguána. Seguramente enterove ñaĩta de acuerdo legalmente ikaigue hague la ijestudio de familia. Ajéa? Ojekuaa porãiterei mba'éichapa Max ha Irene ojapo va'erãha álgo ikatu hag̃uáicha igustove la ijestudiokuéra. Ha ojapo hag̃ua upéva, tekotevẽ kuri oñeha'ã hikuái. Ñande jajapova'erã avei upéva. Ñañeha'ãmbaiteva'erã ha ñamoĩ la ñande párte jaadora hag̃ua Jehovápe. Ha Josué 24:15 ohechauka porãiterei ñandéve mba'épa jajedesidiva'erã jajapo. Josué 24:15 he'i. Péro oiméramo peẽ pepensa naiporãiha peservi Jehovápe, upéicharõ pelehikuaa mávapepa peservise. Peservisépa umi dios pende tuakuéra ypykue oservi va'ekuépe pe ótro ládo pe rrío Éufratesgui? Térã umi amorreokuéra dióspe, pe yvy ko'ág̃a peikohápe hína. Péro che ha che família roservíta Jehovápe. Ñandéve g̃uarã la iñimportanteve va'erã ñaime unído ha jaadora Jehovápe en família. Ha upévape en rrealida oike hína heta mba'e, ndaha'éi pe estúdio de família añónte. Upévare ko'ág̃a jahecháta cinco kósa ikatúva jajapo jaadora hag̃ua Jehovápe en família. Primero, ñañembo'e. Umi orasión peẽ pejapóva ningo tuichaiterei ikatu oipytyvõ hína pene familiakuérape. Ha'ekuéra ohendu jave la pene orasión, opilláta mba'eichaite peẽpa peẽ pehayhu Jehovápe ha pejeroviaha hese. Che por ehémplo chemandu'a mba'éichapa papa yma oñembo'émi va'erã. Ha che mitãme apensámi va'ekue la iñorasión ipukuetereímaha. Péro akakuaavévo ahávo, añepyrũ añatende la ha'e he'ívare. Ha upépe ahechakuaa mba'eichaite pevépa ha'e rreálmente ohayhu Jehovápe. Segundo, jalee oñondive pe téxto diário. Iporãiterei ningo upéva pe kostúmbre ha tuichaiterei ñanepytyvõta. Tercero, jaha rreunionhápe. Péro ndaha'éi va'erã la ñane família oĩnteva pe rreuniónpe, síno ñañeha'ã va'erã toñekonsentra hikuái. Avei ñaipytyvõ va'erã chupekuéra ojeprepara porã hag̃ua ikatu hag̃uáicha okomenta. Cuarto, ñasẽ oñondive predikasiónpe. Jajapóramo upéva, katuete jajoayhuvéta ha tuicha ñaneunidovéta. Ñahendu jave mba'éichapa opredika hikuái, ohenói jave por teléfono, térã jalee jave umi kárta ojapóva, japillakuaa ojeroviaha Jehováre. Chéve por ehémplo chegustaitereími va'ekue asẽ predikasiónpe mamándi pórke ha'e ivale ha opredikakuaaiterei va'ekue. Ha quinto, jaestudia va'erã káda semána, igústo va'erã ha ideprovécho va'erã avei enterovépe. Ñaanalisamína uno a uno ko'ã mbohapy púnto. Pe vidéope jahechákuri mba'éichapa Max oñeha'ã ojapo káda semána pe estúdio. Ha ñande ñañeha'ã va'erã avei jajapo upéva. Péro penemandu'ákena igústo va'erãha. Pe vidéope jahecha por ehémplo umi mitã ojavurríma hague, omaña iselulárre, omaña la órare, ha amo ipahápe omongaiguéma chupekuéra la ojejapo lája pe estúdio, pórke ojejapo por pregúnta y rrespuéstante. Ha se ve ke ndogustaguasúi chupekuéra la upéicha. Ha mba'épa opensa pene familiakuéra pe estúdiore? Ogustápa chupekuéra? Térã oipytyvõtapa chupekuéra? Por ehémplo, Max opensa kuri pe informasión oanalisáva hikuái ideprovéchota hague ifamíliape. Péro ikatúpa ja'e upéicha hague rreálmente? Pestudiápa hína peẽ umi mba'e oipytyvõtava pene famíliape? Péro ñaanalisa rire ko'ã cinco púnto, aníkena ñañedesanima ijetu'úramo ñande jajapo porã hag̃ua ñande estúdio de família. Jaiko aja ko múndope ningo ijetu'útante voi pórke jareko heta provléma. Péro aníkena ñañentrega. Ha ijetu'úramo hína ñandéve jastudia káda semána, jahecha va'erã mba'épa la pa'ã ha ñañeha'ã ñakambia la tekotevẽhápe ikatu hag̃uáicha ñanekonstánte. Jajerurékena avei Jehovápe tañanepytyvõ ha ani ñañentrega. Eikuaasépa mba'e oiko ra'e Max umíagui? Jahechamína ótro vidéo ohechaukáva mba'épa ha'ekuéra ojapo ra'e ikatu hag̃uáicha igústo la ijestúdio de família. Ñemañaha, 15 de marzo de 2014. Pende estudio de familia, ikatúpa pejapo igústo hag̃uáicha? Nañandekaiguéi-va'erã ñamomba'eguasu jave Jehovápe. Tuakuéra ohecha-va'erã mba'épa oikotevẽ káda uno. Che amor, mba'e la oikotevẽva ñane familia? Mba'e la ohasa jepi hikuái káda día? Umíare la ñañe'ẽ va'erã ñande estudio de familia-pe. Si, amalisia jahasave va'erã tiempo hendivekuéra. Ñañe'ẽ hendivekuéra. Ñahendu chupekuéra. Arahakáta ndéve ko artíkulo atopa'akue. Dale, oikoitéta upéva. Max ha che rojapo unos kuánto kámbio roikuaave hag̃ua ore famíliape. Upearã roñeha'ã roñemoag̃uive ore famíliare. Peteĩ amígoicha. Roñeha'ã rojadapta káda únore. Ha había sido ojegustase'íma hikuái. Tuichaiterei ningo ko'ág̃a idiferénte ore estúdio de família. Rojapo igústo hag̃uáicha ha oipytyvõ hag̃uáicha umi mitãme. Ha rojepreparáma avei ikatu hag̃uáicha roaguanta umi provléma ikatúva ou amo gotyove. Rohótama roke. Buenas noches. Dale. Buenas noches mante. Eh, ha'esénteko kuri peẽme ke oikoite hague kostedia la estudio de familia. Ciertoite. Avy'a la pendegusta haguére. Gracias mante. Buenas noches. Chao. Buenas noches. Ha upéi? Hola. Mba'e la nde rova? Añeinvita Betélpe. Legal! Sí. Ma'ẽna, qué calidad! Avy'aite nendie. Gracias. Avy'aiterei nendie. Gracias mante. Pejúpy sapaite ñasẽmba hag̃ua la fótope. Dale, a la cuenta de tres ja'epáta Betel. Ah, Dale. bueno. Jale. Uno, dos, tres. Betel. Betel. Legalmente heta mba'e ijetu'úva rohasa. Péro rohechakuaa Jehová siémpre oĩha upépe oroykére. Ohechauka oréve mba'eichaitépa orerayhu ha ome'ẽ oréve pe py'aguapy. Ehechápa ra'e mba'éichapa Max umía okambia la ojapo lája pe estúdio opilla rire mba'épa la provléma? Mba'épa ojapo kuri hikuái ha mba'épa ñande ikatu ñaaprende? Ha'ekuéra oñeha'ãmbaite kuri ikatu hag̃uáicha pe estúdio ideprovécho enterovépe. Upearã, Max ha Irene oñeha'ã ohecha mba'épa ohasa hína la ifamiliakuéra. Ha orekóvo enkuénta upéva, oiporavo hikuái umi téma ideprovéchotava chupekuéra. Por ehémplo, ehechápa ra'e mba'éichapa Máxgui haimete ho'a pe váso itajýra he'írõ guare chupe ichikosémaha? Ha ajépa ide'otroitéma kuri hikuái la ijestúdio de família? Ha'ekuéra oñeha'ã rire oikuaa ha ontende la ifamiliakuérape. Ha mba'épa ojapo ra'e avei hikuái ikatu hag̃uáicha igústo la ijestúdio? Epillápa ra'e mba'éichapa umi mitã ko'ág̃a ovy'áma ojapóvo pe estúdio? Ajépa idiferentete ko vuéltape. Ha'ekuéra opukavy, opartisipa ha ojekuaa opokoitereiha hesekuéra la oaprendéva hikuái. Ñañeha'ãkena ñande avei ikatu hag̃uáicha la ñane família oñeñandu porã pe estúdio aja. Pórke ñanemandu'a va'erã Jehová oipotaitereiha javy'a jaadora jave chupe. Penemandu'ákena, pene familiakuéra ikatu hína hesarái umi mba'e oaprende va'ekuégui pe estúdiope. Péro núnka ndahesaraimo'ãi mba'eichaitépa ovy'a ra'e hikuái ojapóvo upéva. Upévare pestudiákena káda semána. Peñeha'ã igústo hag̃ua upéva ha taideprovécho enterovépe. Péicha ikatúta siémpre peime unído. Ha ojapo haguéicha Max umía, ñamba'apókena oñondive ikatu hag̃uáicha ñasolusiona umi provléma ha jajogueraha porã hag̃ua enterovéva. Ajépa igustoite jahecha umi mba'e porã ohupyty va'ekue hikuái ojapo haguére upéva. Upéicharõ, ko série de diskúrsope jahechákuri mba'éichapa umi konsého bíblico ikatu ñandegia javy'a hag̃ua ñande rogapýpe. Upévare jajoayhu ha jajorrespetákena, ñañomongetákena oñondive, ñañopytyvõ ha jaservíkena Jehovápe oñondive. Péro jareko va'erã avei enkuénta enterove ñande rogapýpe ñaneimperfektoha, upévare ñanepasiénsiakena ojuehe. Péicha jajapóramo, Jehová katuete ñanepytyvõta jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñande rogapýpe. Grásia mante. Ideprovechoitereíta ningo oréve umi konsého bíblico pemombe'u va'ekue. Ha avei hetaiterei mba'e roaprende umi videokuéragui. Jaipotaitereíma ningo oĩ py'aguapy ko yvy tuichakuére. Mba'éichapa oñekumplíta upéva? Ha mba'éichapa ikatu jaapoja ha ñamomba'e Jesús pe Rréi Jehová oiporavo va'ekuépe? Ko'ág̃a, ermáno Mark Noumair, oipytyvõva pe Comité de Enseñánzape, ombohováita ñandéve ko'ã porandu pe diskúrso héravape, Ñaneñe'ẽrendúkena pe Príncipe de Pázpe. Eñeimahinamína, peteĩ pyhare, nde reĩ hína ne mbo'ehára ha ne amigokuérandi Getsemanípe. Péro upéi ehendu oĩha unos kuánto oúva, ha upéi rehecha ogiaha chupekuéra Judas Iscariote. Ha'e oñemboja Jesúsre ha ohetũ chupe. Ha upéi ojejagarráma katu Jesúspe ojegueraha hag̃uáicha. Nde upépe eñepyrũ ejedesespera pórke ojejagarráma la ne mbo'ehárape, Ñandejára Ra'ýpe. Mba'éiko la oikóva? Mba'éiko rejapóta? Upéi repensa aja hína mba'épa rejapóta, ehecha Pedro onohẽha la ijespáda ha onambi'o pe súmo saserdóte esklávope. Ha mba'épa he'i Jesús upépe? He'i Pédrope, Eñongatu jey nde espáda. Pórke pe oipurúva espáda hapicha kóntrape, ojejukáta espádape. Ha upéi, Jesús ojapo peteĩ mba'e ni nereimo'ãiva, omonguera pe kuimba'e oñenambi'óvape. Pedro oiméne opensa ra'e iporãtaha oñorairõramo Jesús rehehápe. Péro Jesús nopensaiete upéicha. Upéva rangue, Jesús he'i, Eñongatu jey nde espáda. Upérõ Jesús ombo'e peteĩ mba'e iñimportánteva. Pédrope ndotokái oñorairõ, ha ndaha'éiti kuri avei la tiémpo. Ko diskúrsope ñaanalisáta mba'e mba'épa jareko va'erã enkuénta ani hag̃ua oiko ñanderehe la oiko va'ekue Pédrore. Hese oiko haguéicha ikatu hína jaju ñañentremete ko múndore, japilla'ỹre hi'arive. Upévare jahecháta mba'e mba'éguipa la jajekuida va'erã. Primeroite, ñaanalisáta mba'érepa Jesús ndojeruréi kuri Itúape omondo hag̃ua doce ehérsito de ánhel odefende hag̃ua chupe upérõ. Jaikuaa hag̃ua upéva, jaleemíta Isaías. Pehekamína Isaías capítulo 9 ha pe versículo 6. Isaías capítulo 9, versículo 6. Jesús ningo oreko heta título, péro ko téxtope ñañekonsentramíta peteĩare. Ápe he'i. Peteĩ mitãra'y onase ñandéve, peteĩ ta'ýra oñeme'ẽ ñandéve, ha pe goviérno opytáta ipópe. Oñembohérata chupe Konsehéro Katupyry, Dios Poderóso, Túa Opa Ára G̃uarã ha Prínsipe de Paz. Mba'ére Jesúspe oñehenói Príncipe de Paz? Peẽpa penemandu'a, Jesús onasétarõ guare, mba'épa he'i ra'e umi ánhel umi pastórpe? Lucas 2:14 omombe'u upéa, Toñembotuicha Ñandejárape yvágape, ha ko yvy ape ári taipy'aguapy umi hénte Ñandejára guerohorýva. Ko'ã ánhel ningo oanunsia hína kuri onasétamaha pe Príncipe de Paz, ha ha'e rupive ipy'aguapýta umi hénte Ñandejára guerohorýva. Ha araka'e oñekumpli ra'e upéva? Noñekumplíri Jesús oúrõ guare, ha ñande jaikuaa porã noñekumpliriha ko'ág̃a, pórke ndajaikoiete py'aguapýpe. Upéva rangue umi país oñorairõmba oñondive pórke enterovéante omandase ko múndope. Ko múndo tuichakuére oĩ ojejukáva. Péro aníkena eperde la esperánsa. Pórke upéva nde'iséi amo gotyove ndajaikomo'ãiha py'aguapýpe. Isaías 9:6 ohechauka ñandéve mba'érepa ikatu jajerovia upévare. Jehová voíngo opromete ñandéve upéva ha ha'e núnka ndaijapúi. Siémpre oñekumpli umi mba'e ha'e he'íva. Jaleemína ko'ág̃a Isaías kapítulo 9 ha versíkulo 7 opakuévo. Isaías kapítulo 9 versíkulo 7. Ápe he'i, Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha odesidíma ojapotaha upéva. Ko téxto ohechauka mba'eichaite pevépa Jehová omoĩse py'aguapy ha ha'e ojapóta upéva. Ikatu ñaĩ segúro entéro mba'e Jehová oprometéva oñekumplitaha. Péro mba'éicha jaikóta py'aguapýpe? Omombe'úpa ra'e upéva pe Príncipe de Paz? Omombe'u. Upéva heta persóna oikuaa. Hetaiterei persóna oĩva ko múndope de memoriaite oikuaa mba'épa la solusión. Upéva jatopa Mateo kapítulo 6-pe, versíkulo 9 ha 10. Jaleéta Mateo 6:9. Ko téxto ningo iporãiterei, pórke oñekumpli vove la he'íva ko versíkulo, ñande ikatútama jaiko pára siémpre. Ápe he'i, Peẽ peñembo'e va'erã péicha, Ore Ru reiméva yvágape, toñembotuicha nde réra, nde réra Jehová. Ñande jaikuaa ha ñamomba'eterei Ñandejára réra, péro avei jaipota enterovéva toikuaa ha torrespeta Ñandejára réra, tohechakuaa sagradoha ha japuha entéro mba'e vai oje'éva Ñandejárare. Ikatu hag̃uáicha enterovete ko múndope jaiko py'aguapýpe, enterovéva omomba'émante va'erã Ñandejára réra. Jahechamína versículo 10. Tou ne rréino, tojejapo ne volunta ko yvy ape ári ojejapoháicha yvágape. Ñandejára Rréino. Mba'épa hína upéva? Upéva ha'e pe goviérno imbaretevéva oexistíva ko univérsope. Ha ndaipóri ni peteĩ ótro goviérno ikatuva'erã oñemoĩ ha ipu'aka hese. Oimeraẽ país oñemoĩva Ñandejára Rréinore ojogua peteĩ tahýipe, ojekolokáva peteĩ tren guasu raperãme ha oñeha'ãva ojoko pe trénpe he'ívo pe omanehávape, Epytáke, árupi nderehasamo'ãi chéve. Ñandejára Rréino rovake umi goviérno oĩva ko'ág̃a tahýicha michĩ ha sapy'aitépe ohundíta chupekuéra. Upéicharõmante ndaiporimo'ãvéi gérra, oñorairõva, ni hénte omanoreíva. Upévare iñimportanteterei ñandéve g̃uarã la he'íva Mateo 6, 9 ha 10. Ko téxto oñekumplímante va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha Apocalipsis 19:15-pe oje'e Jesucristo orekoha peteĩ espáda ipuku ha hakuáva, oipurútava ohundi hag̃ua umi tetãnguérape. Ko'ẽrõitéma Jehová he'íta ñande Rréi Jesúspe ohundi hag̃ua entéro mba'e ombyaíva pe py'aguapy. Upe oiko vove ndaiporimo'ãvéima mba'eve ñanemongyhyjéva, ndaha'emo'ãvéima ko'ág̃aicha. Mba'épa oikóta upéi? Amombe'úta peẽme. Salmo 37, versíkulo 10 ha 11-pe oñemombe'u la oikótava upéi. Jaleemína ko téxto ha ñañatende porã hese ikatu hag̃uáicha opoko pe ñane korasõre. Jaleéta Salmo 37, 10. Ko'ẽrõitéma opáta, ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Umi mitã osẽ jave de paséo ituakuérandi katuete he'i ñag̃uahẽtama piko. Ha pe túa he'ívo sa'íma ofalta, ombopy'aguapy pe mitãme. Ha ñande avei upéicha. Eñeimahinamína, ko'ẽrõitéma esẽramo pe kállere ha eheka peteĩ iñañáva, nderetopamo'ãi ni peteĩ, pórke opaitétama umi hénte iñañáva. Jaleemína ko'ág̃a pe versíkulo 11, Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta. Pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Ajépa iporãite! Eñeimahinamíntena, la hénte ojogueraha porãta hapichándi ha oikóta py'aguapýpe Ñandejárandi, ajépa iporãite! Eñeimahinamína nde reikoha peichagua múndope. Ág̃a upérõ sólamente oĩta notísia omombe'úva iporãva, por ehémplo mávapa orresusita ha mávapepa nde rembostudia va'erã. Ikatúta rembostudia umi persóna idiferentetéva la ikostumbrekuéra ha oiko va'ekue ótro tiempoitépe. Eñeimahinamína mba'éichapa oñeñandúta hikuái oñepyrũvo ohayhu Jehovápe ndéicha. Ko'ẽrõitéma, pe Príncipe de Paz omoĩta py'aguapy ha vy'a ko yvy ape ári. Ndaiporimo'ãvéima frontéra, gérra, kevránto, py'aguapýnte la oĩtava ermanokuéra apytépe. Reikosépa upe múndope? Che avei. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñaneñe'ẽrenduha pe Príncipe de Paz-pe? Ehechamína ko vidéo, reikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo upéva ko'ág̃a. Che ndajehe'ái ko múndore. Péro noiméipa cheafekta hína ko múndope oñepensa lája? Káda día ko múndo chejopy aapoja hag̃ua umi movimiénto polítiko oafektáva jaiko lája. Oafektáva pe medio ambiente. Ha oafektáva ñande bolsillo-pe. Ko'ã mba'ére ikatu aju ndachepy'aguapyvéi. Ha ikatu oafekta apensa lája. Noiméi piko añeme'ẽ'ỹre en cuenta che korasõme aapoja hína peteĩvape? Péro che aikuaa porã Jehová añoite osolusionataha opaichagua provléma. Ha'e ojapóta upéva Irréino rupive, oĩva Ita'ýra Jesucristo pópe. Che ahechauka apojaha Ñandejára goviérno che ñembo'e rupive. Umi mba'e apensáva ha añandúva rupive. Ha ambo'évo ótrope mba'épa ojapóta ko goviérno umi hénte rehehápe. Aikuaa oĩha hetaiterei ermáno ha ermána ko múndo tuichakuére. Chéicha oapojáva Jesúspe, ha'éva pe Prínsipe de Paz, pórke che. Che. Che ndajehe'ái ko múndore. Mba'érepa ndaikatuiete ojeiko py'aguapýpe nde siudápe térã nde paíspe? Ikatu oime pórke oĩ umi provléma ojekuaa va'ekue pe vidéope. Rehechápa ra'e mba'éichapa ñane ermanokuéra ohechauka iñe'ẽrenduha pe Príncipe de Pázpe? Mba'e ra'e la provléma? Ivai la pórte, oĩ inhustísia ha ombyaíva ñane planéta. Ha'etévaicha ko la ñañentremetéramo ko'ã mba'ére jajapotaha iporãva. Sapy'ánte oĩ voi he'íva jaku'eva'erã hálepy lo mitã, ajépa péicha oje'e jepi. Ko situasión ojogua la Pedro ohasa va'ekuépe, ikatu oime ndajarekói peteĩ espáda ñande pópe. Péro ko'ã situasión oafekta hína umi mba'e ñañandúva, ha nañañatendéiramo ikatu hína jajapo la jajapo'ỹ va'erã. Mba'épa upéicharõ ikatu ñanepytyvõ péicha jave? Ñanemandu'a va'erã la Jesús he'i va'ekuére Pédrope peichagua situasiónpe. Ha'e he'i, Eñongatu jey nde espáda. Ñandéve ndotokái ñañorairõ. Upéva rangue, ikatu jajapo álgo iporãitevéva, japredika. Káda ke japredika umi notísia porã jahechauka ñaneñe'ẽrenduha Jesucrístope. Oĩ avei peteĩ mba'e. Añetehápe jajeroviáramo umi notísia porãre, ndajajapomo'ãi mba'eve ñandejokótava japredika hag̃ua. Ha'e jeýta pórke kóa iñimportánte. Añetehápe jajeroviáramo umi notísia porãre, ndajajapomo'ãi mba'eve ñandejokótava japredika hag̃ua. Mba'éicha ikatu ñantende upéa? Jaikuaa hag̃ua aipotaite pehekami Primera de Pedro capítulo 2 versículo 12. Primera de Pedro, capítulo 2 versículo 12-pe, Pedro omombe'u mba'érepa iñimportánte ñañatende ñañekomporta lájare. Ko'ápe he'i péicha, Siémprekena pendereko porã umi hénte ko mundopegua apytépe. Péicha ha'ekuéra he'i vove peẽ ha'eha mba'e vai apoha, ohecháta umi mba'e porã peẽ pejapóva, ha upe haguére ombotuicháta hikuái Ñandejárape. Pedro oaprende kuri ko jaleéva. Ha mba'épa ñaaprende? Tuicha odepende ñanderehe la hénte oñe'ẽ porã hag̃ua Jehováre. La hénte ñanderecha jave oikuaa ñamomba'eguasuha Jehovápe. Ha ñanerendu jave oikuaa avei ñamomba'eguasuha Jehovápe. Péro ikatútapa ñande ñañe'ẽ chupekuéra trankiloite Ñandejára Rréinore, oiméramo ñañentremete jaikóvo polítikare? Ha ndahasýi oiko hag̃ua upéva. Ikatu oiko ñande travahohápe, eskuélape térã oimehápe. Ha Satanás omoikuaaiterei la ñuhã. Satanás oipotaiterei ñanemoñeñandu vai umi mba'e oikóva ko múndope. Ñandete voi ñakambiase hag̃ua ko'ã mba'e. Péro ñande jajapóramo upéva, ja'áta iñuhãme ha ndahasymo'ãvéima chupe ñandereko hag̃ua ipoguýpe. Ha péicha mbeguekatúpe ñanderesaráitama jahávo pe múndo pyahúgui. Aníkena eheja upéva oiko nderehe. Upéva rangue eñeha'ã ejapo la he'íva Tito 3, 1 ha 2. Jaleemína upe téxto oñondivepa. Tito, capítulo 3, versículo 1 ha 2. Ko téxto he'i péicha. Emomandu'a umi ermánope iñe'ẽrendu ha oñemoĩva'erãha umi goviérno ha autoridakuéra poguýpe. Oĩva'erãha preparádo ojapo hag̃ua entéro mba'e iporãva, ndovaleiha oñe'ẽ vai avavére, ndoikóiva'erãha ojeplagea, noñemohatãiva'erãha ha'ekuéra he'ívapente ha siémpre ohechaukava'erãha ipy'aguapyha enterovéndi. Ñaneñe'ẽrenduva'erã ha ñañemoĩva'erã umi goviérno poguýpe. Mba'épa ikatu ñaaprende ko téxtogui ñaanalisa porãramo? Ñaaprende ñakumpliva'erãha pe léi oĩva ñande paíspe. Nañañe'ẽvaíriva'erãha umi orekóvare autorida. Ndovaléi avei ñañentremete polítikare ni ñandepy'apýpe jepe. Nemandu'a la oje'eva'ekue pe vidéope? Che ndajehe'ái ko múndore, péro noiméipa oafektáma hína apensa lája? Ha peichahágui umi goviérno oproivíramo jajapo la Ñandejára omandáva. Ñanemandu'ánte va'erã la he'ívare Hechos 5:29-pe ha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Jesús omonguera va'ekue pe kuimba'e oñenambi'o va'ekuépe. Ñande avei jahechárõ oikoha peteĩ inhustísia, trankilidánte ñamantene va'erã ha ani jajapo ivaíva. Ikatu ja'e, tuichaiterei priviléhio jarekoha ñaneñe'ẽrendúvo pe Príncipe de Paz-pe. Ha ñanemokyre'ỹ jaikuaávo, Jesucristo ontendeha umi mba'e ñañandúva jahecha jave inhustísia. Ha'e oikuaa umi provléma oĩva, ñanemoñeñandu vaietereíha, ha jaipotaha peteĩ solusión. Ha ñanemandu'ánte va'erã la oaprende va'ekuére umi disipulokuéra pe hardín de Getsemanípe. Ñandéve ndotokái ñañorairõ. Upéva rangue, Jehová ha Ita'ýra Jesucristo he'i hína ñandéve, Ore roñorairõta, pehejánte ore kárgope. Ko'ẽrõitéma oñekumplipaitéta la he'íva Isaías capítulo 9 versículo 6 ha 7. Péro upe aja, esegíkena epredika. Ani ere térã ejapo mba'eve ontendekáva reñentremeteha polítikare. Ha ani eñeha'ã ndete esolusiona umi provléma, epensáramo jepe sonseraitereíha. Pedro opensa kuri upéva ha osẽ vai. Upérõ ha'e oaprende peteĩ mba'e iñimportánteva ha ndahesaraivéi chugui. Aníkena ñande ñanderesarái avei. Ko'ág̃a hína la tiémpo jahechauka hag̃ua ñaneñe'ẽrenduha pe Príncipe de Paz-pe. Jajapókena la Pedro he'i va'ekue Segunda de Pedro 3:14-pe. Ñañeha'ãmbaitékena ñanepotĩ Ñandejára ha pe Príncipe de Paz renondépe. Péicha jaiko porãta hendivekuéra. Grásiamante ermáno Noumair orepytyvõ haguére rojedesidi hag̃ua roapoja Jesucrístope, pe Rréi Jehová onombra va'ekuépe. Ko'ág̃a ñahendúta pe último diskúrso. Jesús opromete kuri ombopy'aguapytaha isegidorkuérape. Mba'érepa pe py'aguapy ome'ẽva Jesús tuichaitereive pe py'aguapy ko múndo oprometévagui? Ha mba'éichapa ikatu ñañangareko porã ko rregálo Jesús ome'ẽvare ñandéve? Ermáno Anthony Morris, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe ojapóta ñandéve pe diskúrso hérava Pe py'aguapy oúva ko múndogui ndaha'éi py'aguapy. Jesús he'i porã va'ekue ñandéve Satanás ha'eha pe japu ruvicha. Por ehémplo, ha'e ombotavy va'ekue voi Évape iperféktarõ jepe. Avei ha'e ijapu ha oñe'ẽ vai ñande Túa Jehováre. Ha oiménengo peẽ peikuaa hína la he'íva Apocalipsis capítulo 12. Pehekamína. Apocalipsis capítulo 12. Umi versíkulo 7 ha 8 oĩva ko kapítulope omombe'u ñandéve oiko hague gérra yvágape. Ha pe versíkulo 9 omombe'u ñandéve mba'épa oiko upe rire. Upépe he'i péicha, Upévare oñemombo ko yvýpe pe dragón guasúpe, ha'éva hína pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás. Ha mba'e ou ojapo? Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe. Oñemombo chupe ko yvýpe ha hi'anhelkuérape avei oñemombo hendive. Vuéno, iñinteresánte ko téxto, pórke pe versíkulo nóevepe ndaha'éi ku he'íva Satanás ombotavyseha umi hénte oĩvape ko múndope, síno ombotavy voi katu hína enterovéape. Péro ñapensamína, serápa ñanembotavýta avei ñandéve? No. Upévare iñimportantete ñaanalisa la téma orekóva ko diskúrso. Ani hag̃ua ñapensa ko múndo ikatuha ñanembopy'aguapy. Satanás oipota ñapensa la ha'e oofreséva iporãveha. Péro en rrealida ñanembotavyse hína, ha'éngo iletradoiterei voi. Ha oiko voi ñande rapykuéri ñanembotavy hag̃ua. Ñaanalisamína avei upévare la he'íva Segunda a los Corintios capítulo 11. Iñinteresánte avei ko téxto, ha legálmente ideprovéchota ñandéve la he'íva upépe. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke ohechauka ñandéve mba'épa la ojapóva Satanás. Pemañamína, pe versíkulo 14-pe omombe'u ñandéve mba'e téknikapa la oipurúva Satanás. Ha iñinteresánte la he'íva ko versíkulo. Péango okambia'imi kuri ojerrevisárõ guare ñande Biblia. Segunda los Corintios 11:14 he'i, Péro upéva nachesorprendéi, pórke Satanás voi ojedisfrasa ha oiko peteĩ ánhel ivuénovaramo. Péa la ojapóva ha'e. Ivuéno? Péicha ombotavy heta héntepe. Anteve ningo ko téxtope españólpe he'i va'ekue Satanás oñetransformaha voi peteĩ ánhelpe. Péro ndaha'éi upéicha. Mba'éicha jaikuaa upéva? Pórke Satanásgui ndaha'éi ku oikóva voi peteĩ ánhel ivuénova. Ñamoĩmína peteĩ komparasión ñantende hag̃ua upéva. Por ehémplo, ñapensamína umi panambíre. Umi panambi ningo en rrealida oiko peteĩ ysógui. Péro Satanás ndojapói upéva. Ha'e ndaikatúi oñetransforma umi panambíicha ha oiko chugui peteĩ ánhel ivuénova. Upéva rangue ha'e ojedisfrasánte ha oñemboguenoite gua'u. Hova mokõi karia'y voi. Ha'e ombotavy la héntepe opensa hag̃ua hikuái oipytyvõtaha chupekuéra. Péicha ogueroviáta hikuái ko múndope oikotaha py'aguapýpe. Péro siértopa la he'íva Satanás? No. Jesús katu idiferentete va'ekue. Ha'e si katu ñanepytyvõ rrealménte. Jahechamína upéva lívro de Juánpe. Ehekamína pe kapítulo 14. Ha emañamína pe versíkulo 27-re. Ideprovechoitereíta ñandéve ko téxto. Pépengo he'i, Che aime aja peẽ peiko py'aguapýpe. Péro che asegíta ame'ẽ peẽme py'aguapy. Pe paz che ame'ẽva peẽme idiferénte pe paz ome'ẽvagui ko múndo. Ani pekyhyje ni pejepy'apyeterei. Entónse Jesús ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Upéicha rupi ñande ikatu ñaime trankílo ha ndajaikói ñamboguapyeterei ñandejehe umi provlemakuéra. Ha ñaime segúro Jehová ha Jesús ñanderayhuetereiha. Upéva ñanepytyvõ avei ikatu hag̃uáicha ñane konsiénsia trankílo. Ha ndaha'éi upévante, pórke jaikuaa Irréino rupive Jehová osolusionataha entéro mba'e, ha ndaiporimo'ãvéima gérra ni la muérte. Péro iñimportánte avei ñantende mba'épa ojapo Satanás, pórke ha'e ombotavy la héntepe orekoségui chupekuéra ipoguýpe. Ha oipota ñapensa ha'e ikatuha ñanepytyvõ jaiko hag̃ua trankílo ha py'aguapýpe. Upévare ko diskúrsope jahechakuaáta Jesús si ñanepytyvõkuaaha jaiko hag̃ua trankílo, péro Satanás no. Ha ñaanalisáta mbohapy mba'e ha'e ojapóva ñanembotavy hag̃ua. Jahechamína umíva. Primeroite voi, Satanás oipota ñapensa ñandeplátaramo jaikotaha trankílo. Péro ndaha'éi upéicha. Ha jaikuaa hag̃ua upéva, ehekamína por favór nde Bíbliape Mateo kapítulo 4. Oikoite ko téxto, ha tuicha ñanepytyvõta. Pórke ohechaukáta ñandéve añetehápe ndajaikomo'ãiha trankílo ñandeplata haguére. Jahecháta hína upépe la Jesús voi ojapo va'ekue. Ha upéva ñanepytyvõta ñantende porã hag̃ua ko téma. Mateo 4, 1 al 4. Upéi, Ñandejára espíritu ogueraha Jesúspe desiértope ha pe Diablo ou omoñuhã hag̃ua chupe. Jesús ndo'úi mba'evete cuarenta día aja, ha iñembyahyieterei. Upémarõ pe Diablo oñeha'ãmbaite oity chupe ñuhãme he'ívo, Ndéramo añete Ñandejára ra'y, ejapo ko'ã itágui pan. Ha ha'e okontesta chupe, Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Yvypóra noikotevẽi pan añónte oikove hag̃ua, síno oikotevẽ opaite mba'e Jehová he'íva. Ajéiko orresponde porãite Jesús. Ha'e ivare'árõ jepe nopensái ijehénte, síno oñekonsentra Jehováre. Ha upéicha rupi ha'e ikatúkuri oĩ trankílo upe situasiónpe. Upéicharõ, Jesúspe g̃uarã iñimportanteve va'ekue iservísio, ndaha'éi umi kósa materiál. Ko múndope katu la hénte oiko jepi pláta rapykuéri, pórke oimo'ã upéva oipytyvõtaha chupekuéra oiko hag̃ua segúro ha trankílo. Péro Jesús katu ndaha'eiete va'ekue upéicha. Ha'e ndoikói va'ekue ojepy'apy ko'ã mba'ére ha de verda oiko trankílo upéicha rupi. Upévare ikatu ja'e la ha'e ofreséva ñandéve iporãitereiveha. Ha ñaime segúro upeichaha, pórke umi mba'e oĩva ko múndope ndoduramo'ãi. Upévare ikatu ja'e jaiko reitaha umíva rapykuéri. Péro ñande kásope katu idiferentete, pórke ñaime segúro Jehová okuidátaha ñanderehe ñamotenondéramo chupe. Ha oĩ voi heta experiénsia ohechaukáva siertoha upéva. Upévare jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáva mba'épa oaprende va'ekue peteĩ ñane ermáno kóa ko témare. Che família ha che roho porãiterei kuri hese. Rojapo ore estudio de familia, ropredika ha roho oñondivepa rreunionhápe. Upéinte oñepyrũ hendy orendive. Ndaoreplatavéi. Sapy'ánte ni ndororekói ni ro'umiva'erã upe díape. Kómo ke Maláuipe ivaieterei la situasión, heta oĩ odesidíva oho omba'apo ótro paíspe. Ha che ajapo avei upéicha. Aha Sudáfricape ha aheja che rembirekópe siete mitã reheve. La adesidi va'ekue haimete chemomombyry Jehovágui. Che nantendéi pe idióma. Upévare ndaikatúi apredika ha nantendéi la oje'éva rreunionhápe. Ha ndaikatúi avei aipytyvõ che famíliape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre pórke aĩ mombyry chuguikuéra. Mbeguekatúpe che família ijeroviakangy ohóvo. Ifálta chéve hikuái ha che avei chupekuéra. Ahechakuaa tuicha ajavy hague adesidírõ guare aha ótro paíspe. Che konsiénsia oñepyrũ chemolesta ha ambyasy la ajapóva. Upépe chemandu'a la he'íva Jeremías 45, 5-pe. Baruc oiko porãse va'ekue ha oñekonsentraitereíma upévare. Chéicha avei. Péro oñepytyvõ rire chupe, tuicha okambia. Upémarõ adesidi amotenondetaha Jehovápe ha ndahekamo'ãveimaha umi mba'erepy. Ahecha mba'éichapa ikatu aha jeýnte ógape aipytyvõ hag̃ua che famíliape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Ojapómango kuri seis mése ndahechavéi hague che famíliape. Upévare ag̃uahẽrõ guare pe frontéra de Maláuipe, avy'aiterei legálmente ha ko'ag̃aite peve avy'áiti hína péicha. La Biblia tuichaiterei chepytyvõ. Ko'ág̃a peve rorekóiti provléma ekonómiko. Péro aikuaa avei Satanás múndope péichatante voi. Ndajapytu'umo'ãi provlémagui. Ko'ág̃a che aservi kómo ansiáno che kongregasiónpe. Ha che família amás día oñemoag̃uive Jehováre. Avy'aiterei ningo, pórke che añandu amás día añemoag̃uiveha avei Jehováre. Oikoite. Kóva ko ñane ermáno oaprende ojavy hague. Ha'éngo oho kuri Sudáfricape ha upépe ndohovéi rreunionhápe ni nosẽvéi predikasiónpe. Upéi ha'e imandu'a Baruc rehe, ha'éva Jeremías sekretário. Upépe ohechakuaa ou jey va'erãha hógape. Ajéiko ikalidaite la ojapóva upépe ko ermáno, ha jaagradeseterei chupe omombe'u haguére ñandéve iñexperiénsia. Upéva ñanembo'e ndovaleiha mba'everã umi mba'e oĩva ko múndope. Jahechamína pe segundo. Ha peñatende porãkena por favór ko pártepe, pórke ikatu hína oime algúnope ofalta'i hína kóa ko konsého. Satanásngo oipota ñapensa ikatuha nañapenáinte umi konsého oĩvare la Bíbliape, ha lomímonte gua'u ikatuha jaiko trankílo. Ha kóa ko diskúrsope ñañe'ẽta dos témare. Primero, oĩ opensáva ndaiporiha provléma omendárõ peteĩ ndaha'éivare Testígo. Ha segundo, oĩ ermáno ha ermána opensáva ikatuha ojedivorsia oimeraẽ mba'e reíre. Primeramente, oĩ algúno oñemoĩva opensa ha he'i, Ha'éngo ndaha'éi Testígo, péro che ahayhu chupe ha ikalidaitereíngo. Péro en rrealida ikorasõ otraisiona hína chupe upépe. Upévare jahechami jeýna ótra kósa ikatúva ñaaprende Jesúsgui. Jasegimi jeýna jalee Mateo kapítulo 4, ko'ág̃a versíkulo 5 al 7. Upémarõ pe Diablo ogueraha Jesúspe Jerusalénpe ha ohupi chupe pe témplo murálla ári pe ijyvatevehápe, ha he'i chupe, Ndéramo añete Ñandejára Ra'y, ejepoi ko'águi. Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ha'e omandáta hi'anhelkuérape oñangareko hag̃ua nderehe. Ha he'i avei, Ha'ekuéra nderupíta ipópe ani hag̃ua reñepysanga ni peteĩ itáre. Jesús okontesta chupe, Ñandejára Ñe'ẽme he'i avei, Ndovaléi redesafia Jehová nde Járape. Oikoite. Jesús ndodudaiete voi iñe'ẽrendu hag̃ua Itúvape. Ha ni michĩmi nointeresái chupe la Satanás oikuave'ẽva. Ha péicha Jesús oheja ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva jasegi hag̃ua. Mba'e upéva? Ha'e oĩ kuri desidído iñe'ẽrendutaha, ha upévare dos vése voi he'i Satanáspe, Ñandejára Ñe'ẽme he'i. Péicha ohechauka orrespetaitereiha la he'íva Ñandejára Ñe'ẽ, ha okumpli la he'íva pype. Péro ñapensamína ko pregúntare, Mba'ére ikatu ja'e ñaneñe'ẽrendúramo Jesúspe si jaikotaha trankílo? Ha iporãveha upéva ke la ñandénte ñasolusiona umi provléma ñandegustaháicha? Arrepeti jeýta. Mba'érepa ikatu ja'e ñaneñe'ẽrendúramo Jesúspe si jaikotaha trankílo? Ha iporãveha upéva ke la ñandénte ñasolusiona umi provléma ñandegustaháicha? Por ehémplo umi omendáva peteĩ ndaha'éivare Testígo, en henerál anga hetaiterei osufri odesidi vai haguére. Ha hetaitereírema oiko upéva. Che voi ahecha oiko hague upéva heta ermánore umi kongregasión aservi haguépe anteve, ha legálmente ñambyasyeterei upéva. Ha oĩ katu ótro opensáva ikatuha ojedivorsia oimeraẽ mba'e reíre, péro umi ojapóva upéva py'ỹinte ho'a tekovaípe. Avei opyta ikonsiénsia ky'a, hetaiterei osufri ha operde umi priviléhio orekóva. Péro oĩ avei álgo siémpre jareko va'erã enkuénta. Enterovéa ningo ñaneimperfékto, ha umi omendáva upéichante avei. Ikatu hína upéicha rupi ou opensa diferente'imi ojoehegui ha ou iprovlema'imi hikuái. Upéicha rupi oñepresenta jave umi provléma, térã nañañontendéi mba'éramo, siémpre ñanemandu'a va'erã pe matrimónio ha'eha álgo sagrádo Jehová voi omoñepyrũ va'ekue. Péro ko múndo ndoikuaaséi mba'eve ha nointeresái chupekuéra upéva. Umi omendáva katu ojerovia va'erã Jehováre. Pejeroviákena hese, ha'e katuete penepytyvõta. Aníkena penderesarái upévagui, ha'e penepytyvõta. Satanás ningo ymaite guive voi oataka vaipaite umi famíliape oipotágui ojedividipa. Ha ko'ýte ha'e ojapo ko'ág̃a upéva pórke oikuaa oñemombopotaitemaha chupe pe yvykua pypukúpe. Péro Jehová penemombaretéta ikatu hag̃uáicha pesẽ porã. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo, ha upépe jahecháta mba'épa ikatu oiko ñanderehe jahejáramo Satanás ñanembotavy. Romendaramómema voi roju hetaiterei ore provléma. Emenda mboyvéngo repensa voi naneprovlemamo'ãiha, péro legálmente ndaupeichaiete hína. Tódo el día roiko vai, ha sapy'ánte katu ni noroñe'ẽi voi ojupe. Ore noroñe'ẽi umi ansiánondi, noromolestaséi chupekuéra. Ropensa ke orénte ikatutaha rosolusiona ore año la ore provléma. Rodesidi rovende la ore róga ha rojesepara. Legálmente rojapo vai kuri la rojeseparávo, pórke amo ipahápe algúnas kósa oempeorave. Upe rodesidíva oafekta ore famíliape avei. Ou ha'ekuéra irrevélde ha una vuélta umi polisíandi jepe iprovléma. Añeñandu cheaño peteĩ, pórke ánte areko va'ekue che ykére che ménape, ha ko'ág̃a katu ndaipóri avave. Péro lomímonte che asegi va'erã kuri amopotĩ, akosina, ajaojohéi ha amba'apo. Che añeñandu vaieterei. Ijetu'ueterei chéve káda pyhareve apu'ã ha che año aguanta umi provléma. Upépe ahechakuaa ajerure va'erãha ajúda umi ansiánope. Ha ajerure Jehovápe chepytyvõ hag̃ua. Péro aikuaase mba'érepa Jehová nokontestái chéve che orasión. Ko'ág̃a ahechakuaa ndojapói hague upéva pórke rojesepara kuri. Rojedeha rire ndavy'aieterei va'ekue, ndaha'éi la che apensa haguéicha. Añepyrũ apensa la apromete va'ekuére amendárõ guare. Ha chemandu'a avei la ohasa va'ekuére peteĩ ermána che kongregasionpegua. Ha'e oñepyrũrõ guare ostudia la Biblia, iména ou iviolentoiterei hendive. Ombyepoti chupe, ohapy chugui ilívro, ijao, ha ndohejái ogueraha umi mitãme rreunionhápe. Ha apensa, Che ménango ibuenoiterei, ha'e ndaha'eiete voi upéicha, ha ndojapóiva cherehe umícha mba'e. Upéi ha'e, Romoĩmante va'erã Jehovápe en primer lugár. Roñeha'ãmbaite va'erã ha rosegi umi konsého ha'e ome'ẽva. Péicharõmante Jehová ovy'áta ore reheve ha oĩta ore apytépe. Apilla ke la iñimportánteva ndaha'eiha la che aipotáva, síno Jehová oipotáva. roñeha'ã oñondive. Jehová novendesimo'ãi kuri ore matrimónio ore noroĩramo oñondive. Upémarõ rovolve jey oñondive ha roñepyrũ jey de zeroite. Ko múndopengo ndaipóri matrimónio perfékto, péro katuete oho porãvéta ndéve remotenondéramo Jehovápe. Roñemoag̃uive ojuehe ha rovy'a oñondive. Ojapóma 48 áño romenda hague, ha ro'ekuaa ke la separasión nosolusionaiha mba'evete. Ha michĩmínte jepe ojoayhúramo peteĩ matrimónio, ikatu mokõivéva omba'apo oñondive okakuaa hag̃ua upéva, ha Jehová ovendesíta chupekuéra. Jehová tuichaitereíma orevendesi. Por ehémplo ore família ohayhueterei chupe. Ore rojapo la Biblia he'íva, rotantea ha rohecha mba'eichaitépa iguéno Jehová. Ajépa jaagradesete ko'ã ermánope okomparti haguére iñexperiénsia, ha heta ñaaprendekuaa chuguikuéra. Por ehémplo, epillápa mba'épa ohechakuaa pe ermáno? Ha'e opilla siémpre oiko hague ojodiskuti hembirekóndi. Tódo el tiémpo voi ojodiskuti hikuái. Ha amo ipahápe upéva oafektáma umi mitãme entéro. Ha upévare ojesepara hikuái. Al fin gua'u osolusionáta hikuái pe provléma, ha péicha oiko jeýta gua'u trankílo. Péro upéi ha'e oñeme'ẽ enkuénta pe separasión oafektáma hague avei pe iñamista Jehovándi, ha upémarõ oñe'ẽ umi ansiánondi. Ha en rrealida, ha'e oñeme'ẽ kuri enkuénta Jehová nohenduvéima hague oikóvo ni iñembo'e, ha isinséro orrekonose hag̃ua upéva. Oikoite avei la he'íva ñane ermána, pórke ha'e opensa voi, Péva ndaha'éi álgo che asolusiona va'erã che chegustaháicha, síno Jehovápe ogustaháicha. Peẽ avei pehejárõ Jehová penepytyvõ, pesẽ porãta la pene matrimóniope ha pevy'áta pene irũndi. Segúro voi upéva. Ñaanalisamína ko'ág̃a ótro púnto. Ha guéno, chévengo legálmente chegustaiterei ko téma. Ndachekueráiri chugui, igustoitereíngo. Por ehémplo, chegustaiterei umi diskúrso oñe'ẽva kóva ko témare. Por favór, pehekamína Primera kárta a los Tesalonicenses, capítulo 5. Oiméne ikonosído lénto hína peẽme upéva. A lo mejor algúno he'i voi, Héẽ, si, che aikuaáma mba'épa hína oleéta. Ko téxtope ningo oĩ peteĩva umi profesía ko'ẽrõitéma oñekumplítava, ha ñanemokyre'ỹeterei voi upéva. Ehekamína Primera a los Tesalonicenses capítulo 5, jaleéta versículo 2 ha 3. Upépe he'i, Pórke peẽ peikuaa porãiterei Jehová ára outaha peteĩ mondaháicha pyharekue. Ág̃a umi hénte he'i vove, Jaikóma py'aguapýpe ha segúro porã, upepete oñeimo'ã'ỹve jave oñehundíta hikuái. Upéva oúta hi'arikuéra derrepentete, peteĩ kuña hasyháicha derrepentete imemby hag̃ua. Ha ni mba'evéicharõ ndojesalvamo'ãi hikuái. Impresionánte! Pe jehasa asy guasu omoñepyrũta hína Jehová ára. Upépe oñehundíta Babilonia Guasúpe ha opáta Armagedónpe. Así ke kóa ko téxtope oñeñe'ẽ entéro ko'ã mba'ére he'ívo outaha Jehová ára. Péro oiko mboyve upéva, oje'éta hína avei jaikomaha py'aguapýpe ha segúro porã. Posívlemente umi rrelihión japu opartisipáta avei kóa ko anúnsiope, pórke ha'ekuérango en rrealida oĩnte voi avei Satanás múndope. Péro ndajaikuaái oimépa upéva ha'éta peteĩ anúnsionte térãpa unos kuánto voi ojejapóva ojoapykuéri. Kóa oñeanunsiáta hína, ha ndaha'éi upévante, heta hénte ogueroviáta voi ha opensáta hikuái la jaikómaha py'aguapýpe. Péro ñandéve nañanembotavymo'ãi, pórke ñande ñaime segúro Jehová ha Jesús ñanembo'eha la verda. Upévare jaikuaa ndasiertoiha pe anúnsio. Jahechami jeýna mba'épa ñaaprende Jesúsgui. Pehekami jeýna Mateo, capítulo 4, ha jaleéta pe versículo 8 al 11. Ko'ápe Jesús ohasa avei peteĩ pruéva ojogualéntova pe ñande jahasátavape. Mateo 4, 8 al 11 he'i péicha. Upéi pe diablo ogueraha Jesúspe peteĩ montáña ijyvatetereívape, ha ohechaukapaite chupe umi goviérno oĩva ko múndope ha umi rrikésa orekóva. Ha he'i chupe, Ko'ã mba'e ame'ẽmbaitéta ndéve reñesũramo che renondépe ha una ves jepe che adora. Ha versículo 10 okontinua. Upémarõ Jesús osẽ he'i chupe, Tereho ko'águi Satanás. Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ñandejára Jehovápe readora va'erã, ha chupe añoite reservi va'erã. Upémarõ pe Diablo oheja Jesúspe ha ou umi ánhel oñatende hese. Aje iporãite la Jesús okontesta lája Satanáspe. Pehechápa, ha'e tres vése voi he'i Satanáspe ndoikuaaseiha mba'eve umi mba'e ha'e oofresévagui chupe. Pórke entéro ko'ã mba'e, en rrealida noipytyvõmo'ãi kuri Jesúspe oiko hag̃ua trankílo ha py'aguapýpe. Ha peikuaápa, chéve siémpre chesorprende ko rreláto. Epensamína, Satanásngo oikuaa Jesús ha'eha Ñandejára Ra'y, ha iñimahinamíntena mba'eichaitépa la hova atã, pórke ojeruremi Jesúspe oadora hag̃ua chupe. Impresionánte upéva! Legálmente ohasáma la rrája. Ha en rrealida, tiémpo rire, Jesús orreaksiona jey kuri péicha umi hénte oipotárõ guare oiko chugui rréi. Ha'ekuéra ningo oimo'ã kuri péicha ha'e oipytyvõtaha chupekuéra oiko hag̃ua trankílo. Péro Jesús katu ohechauka va'ekue ndaha'eiha upéicha, ha ojejapómante va'erãha entéro mba'e Jehová oipotaháicha, upéicharõ añoitémante jaikóta trankílo. Upéva ohechauka porã la ko múndo oofreséva ndaikatuiha ñakompara la Jehová oofresévare. Ha mba'ére ñaime segúro upévagui? Pórke Jesús ohundíta Satanáspe. Ha'e ohundíta entéro umi goviérno umáno. Ha avei ñandeliveráta pe pekádogui. Ha upe rire si ikatúta rreálmente jaiko trankílo pára siémpre. Chévengo sinséramente chegustaiterei kóa ko promésa. Jesús oñekompromete oipe'ataha entéro umi provléma, opáta pára siémpre umíva. Ha ndajaikomo'ãvéima hína jasufri ha ñañekevranta. Iporãitereíntema oĩ la ñane esperánsa. Ñande Túa ha ñane amígo jahayhuetéva Jehová ha Ita'ýra Jesús ojapóta upéva ñanderehehápe. Upévare, jahechamína oñondive peteĩ vidéo ohechaukáva mba'épa oipytyvõ peteĩ ñane ermánape ani hag̃ua ko múndo ombotavy chupe. Jahechamína la vidéo. Che túa siémpre he'ími ñaikotevẽha Ñandejárare jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha siémpre roikuaasémi va'ekue, oĩ porã piko peteĩ kristiáno oho gerrahápe? Upéva ndaha'éi la Jesús ombo'e va'ekue. Péro pe pastór núnka ndaikatúi orresponde oréve upéva. Upémarõ apensa pe polítika ikatuha chepytyvõ. Upérõ oñepyrũ umi grúpo he'íva oguerutaha py'aguapy ha che aike hendivekuéra. Rokalkulámi va'erã moõitépa opyta porãvéta rojapo umi manifestasión ha mba'eichagua puvlikasiónpa rorrepartíta. Péro opa rire pe manifestasión, la hénte itarovapáta, oñepyrũ ojepopete, osapukái ha omomba'e pe líderpe. Ha apensa, péa ndaha'éi la che aipotáva. Che namomba'eguasuséi peteĩ persónape, che aipota oĩ py'aguapy. Ha añandu nakonsegíritiha upéva. Añeñandu cheaño peteĩ, pórke ndaiporiete voi segurida ko múndope. Apensa mba'e sentído oreko la vída ndaipóriramo py'aguapy. Peteĩ díape aha avisita che amigokuérape, ha upépe atopa peteĩ karai ndaikuaáivare. Che amigokuéra he'i chéve ko karai oñe'ẽseha orendive la Bíbliare. Upémarõ aporandu chupe, Nde mba'e ere, sera ke peteĩ kristiáno ikatu oho gerrahápe? Ha ha'e he'i, No, ndaikatúi, la Bíbliango he'i porã jahayhuva'erãha ñane enemigokuérape. Upéva chemomandu'a la che túa siémpre he'ívare, ñaikotevẽha Ñandejárare jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Upéi, peteĩ díape, peteĩ kuñakarai iñamavletereíva og̃uahẽ ohóvo ógape ha ontrega chéve peteĩ lívro. Ijapére he'i Verdadera paz y seguridad. Ha alee rire apensa, Kóa ha'e. Kóa ha'e pe organisasión ohekáva pe py'aguapy. Upémarõ aha amombe'u pe grúpo aĩ haguépe Ñandejára ojapotaha ko múndogui peteĩ lugár iporãitereíva, ha upépe hasypeve jaikotaha py'aguapýpe. Ha'ekuéra omaña porã cherehe ha he'i chetavyraimaha. Che katu ko'ág̃a avy'aiterei voi, pórke ahechakuaa aimeha peteĩ família tuichávape ha ojoayhúvape, oikóva py'aguapýpe ha okuidáva ojuehe. Chegustaiterei la he'íva Isaías 14:7. Upépe Ñandejára opromete ko'ẽrõitéma jaikotaha py'aguapýpe ha trankílo. Oikoite la iñexperiencia ñane ermána. Ojekuaa hese ha'e isinséra hague ha oipytyvõsénte la héntepe oiko hag̃ua trankílo. Ha oimo'ãkuri pe polítika ha umi protésta oipytyvõtaha chupe upearã. Péro opilla ndaha'eiha upéicha, ha Jehová añoite ikatuha ñanepytyvõ jaiko hag̃ua trankílo. Ndaipóri ótro. Upévare, jahecha rire ko'ã mbohapy mba'e Satanás ojapóva ñanembotavy hag̃ua, romokyre'ỹse ningo enterovépe ani hag̃ua peheja ko múndo penembotavy. Upéva rangue ñañekonsentra va'erã la Jesús ñanembo'évare, pórke ndaipóri ótra kósa iporãvéva upévagui. Ha jahechamína la ha'e he'i va'ekue. Ehekamína por favór Juan capítulo 14, versículo 6. Upépe Jesús he'i ñandéve péicha. Che hína pe tape, pe añetegua ha pe oporomoingovéva. Che rupive añoite ikatu oñeg̃uahẽ pe Túa rendápe. Ajépango iporãite la Jesús he'íva ñandéve ko'ápe. Ha ikatu voi ñañekonsentra pe párte he'ívare Jesús ha'eha pe añetegua. Upéva ohechauka porã ñande ikatuha jajerovia hese, ha'e siémpre okumplíta la he'íva. Jesús katuete ñanepytyvõta ñaime hag̃ua trankílo ha py'aguapýpe, ñanepytyvõma voíngo, ha ñanepytyvõta avei amo gotyove. En rrealida ha'e oipytyvõma'akue voi upéicha umi kristiáno ypykuépe. Upéicha rupi ha'ekuéra ojapo va'ekue heta mba'e impresionánteva. Penemandu'ápa por ehémplo Pedro o Páblore? Ha'ekuéra oaguanta va'ekue hetaiterei mba'e ojepersegírõ entéro chupekuéra, ha hi'arive osegi ovy'a. Ojekuaa porãiterei Jehová oipytyvõ hague chupekuéra oĩ hag̃ua trankílo ha py'aguapýpe. Ha aníkena nderesarái Jesús nepytyvõtaha ndéve avei reime hag̃ua trankílo ha esegi ndefiél Jehovápe. Aníkena eduda nepytyvõtaha. Ermanokuéra, pejedesidíkena peneñe'ẽrendutaha Jesúspe, ha péicha ikatúta de verda peime trankílo oĩrõ jepe heta provléma. Satanás oipota ñapensa ko múndo ñanepytyvõtaha ñaĩ hag̃ua trankílo. Aníkena peheja penembotavy. Upéva rangue, jajedesidíkena jahejataha ñandegia umi mba'e Jesús ñanembo'e va'ekue. Upéicharõ ikatúta jaiko py'aguapýpe ko'ág̃ama voi ha pára siémpre. Grásiamante ermáno Morris. Kua rire rojeroviavétantema Jesús ome'ẽtaha oréve py'aguapy ko'ág̃ama voi ha avei amo gotyove. Pe prográma koestediagua ñanepytyvõ jahechakuaa hag̃ua mba'eichaitépa Jehová ñanevendesi ome'ẽvo py'aguapy. Ha mba'e téxto omopyendáta pe prográma sabadogua? Segunda a los Corintios 13:11. Pesegíkena peiko py'aguapýpe, ha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy oĩta penendive. Peteĩ série de diskúrsos ñanepytyvõta jaaprovecha hag̃ua entéro oportunida ñamombe'u hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Peteĩ oĩva pe Cuerpo Gobernántepe ojapóta avei peteĩ diskúrso espesiál umi imitãvape g̃uarã. Jahecháta avei mba'éichapa umi ermanokuéra osegi ipy'aguapy hasýramo jepe, hendýramo jepe hendiekuéra térã oikóramo jepe peteĩ desástre naturál. Avei, ko pártepe ojejapóta pe diskúrso de vautísmo ha entéro umi kandidáto ikatúta ojevautisa pe lugár oĩháme. Heta mba'e ñanera'arõ hína. Ñamohu'ã hag̃ua ko párte japurahéita pe purahéi número 112. Pe purahéi héra Jehová ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Pepuraheipa rire, ikatu peñembo'e káda uno pende rógape. Mba'éichapa. Hola, Juani. Hola. Hola, Lu. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Mba'éichapa. Mba'éichapa che hermana, Hola, che hermano, che Lupita. hermanakuéra. Todo bien. ¿Qué tal? Hola, Luqui. Mira, hola, Lucas. Hola, Luqui. ¿Tenés frío, Lucas? Hola, Lucas. Sí, frío, Lucas. Saluda. Hermoso está. Sí, bien abrigado. Sí. Yvytu ro'ysã. Sí, ayer estuvo con fiebre todo el día, así que hoy Oh. Upéicha jey la resfrío mavégui. Ndopavéi la ñande jagarra guive ko resfrío. Hay que seguir cuidándose nomás. Sí. No, y uno cuando está un poco bien ya piensa que ya se curó y ya sale, entonces ahí. Hola, Luqui. Mira la Hola. chica. Ah, Chao. como reconoció tu voz, Roxy. Hola, Luqui. Está bien abrigadito. Mira la Está contento de escucharte. ¿Tú le dijiste hola? Yo tengo una receta para el frío. Al pelo, dice, al pelo, dice. Tengo una receta para el frío. No sé si a alguien le va a venir bien. Pónganse en el solcito al reparo del viento. Salamandra porã, che ndarekói. No, ahora se apagó. No, Encima tenés que ponerle leña, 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 leña cada rato. Bio. Bueno. Bio. ¿Dónde está Bio? Bueno, ahora nosotros vamos a hacer hermano. Chao, chao. Nos vemos. Chao. Gente veía, yo ya está. Bye, bye. Chao a todos. Chao. Chao.